Mbuo baaux nzung nyei mienh mbuo faaux gu'nguaaic oc. Mbuo faaux gu'nguaaic, mbuo baaux nzung nyei mienh mbuo faaux gu'nguaaic daaih mbenc jienv mbuo nyei gong-bou. Testing, testing. Một. Một. Check, hello, check, hello. Check, check. Một, một, hai. Hello, หนึ่ง สอง สาม สอง สาม Check, test. Hello, hello. Em ơi. Hello, hello. Một, hai, ba, một, hai, ba, một, hai, ba, một. Ok. Thank you. Ba, bốn. Một, một. Hello. Tov fin-saeng, janx-zoih fin-saeng caux yie mbuo daux gaux. Mbuo mbenc ziangx nor, mbuo yietc zungv daux gaux koi ziouc bun Ziouv dorh mbuo, bun Ziouv duqv zipv taaih oc. Yietc zungv daux gaux oc. Lungh zaangc Diex Ziouv aah, yie mbuo laengz zingh haic meih bun yie mbuo duqv hitv kuonx mbuoqc njormh ih ndorm aengx haih jiez sin daaih naaiv gapv jienv doic naaiv buoqc zaangc ceng Ziouv Tin-Hungh. Tov Ziouv bun yie mbuo ih hnoi zoux nyei nyungc-nyungc gong, dongh yie mbuo mbenc ziangx zuqc zoux wuov, tov Ziouv bun Ziouv nyei qaqv yie mbuo lengc jeiv tengx jienv dorh nzung nyei mienh maaih noic, maaih za'eix, maaih sing-qiex, bun yie mbuo yietc zungv nyei nduov nqorngv-famv wangc siangx, sin sux wangc siangx, lingh wuonh wangc siangx, yietc zungv nyungc-nyungc longx nyei yiem naaiv oix buoqc zaangc Ziouv borqv mingh mv douc. Ih hnoi nyei gong yietc zungv an bun Tin-Hungh dorh yie mbuo yaac bun Ziouv duqv zipv taaih koi ziangh hoc daux gaux dengv Yesu nyei mbuox. Aamen. Baengh orn ndorm oc. Baengh orn ndorm. Baengh orn ndorm orqc. Laengz zingh Tin-Hungh orqc. Ziangh hoc siepv gorx bun mbuo dangv hnangv ih hnoi benx da'faam hnoi aqv. Dangv ziangx liuz ih muonz aengx maaih deix oix zuqc mbenc jienv nzuonx biauv aqv. Orqc, liuz aeqv, mbuo bun nzaanx doic orqc, naaiv maaih ziangh hoc buangh, maaih ziangh hoc yaac aengx bun nqoi. Mv baac mbuo gengh maaih nyei naaiv deix buo norm hnoi, buo norm hnoi nyei ziangh hoc bun mbuo za'gengh njien-youh orn-lorqc a'hneiv haic. Aamen nyei fai? Aamen nyei fai? Aamen. Laengz zingh haic Ziouv Tin-Hungh bun mbuo ih ndorm aengx jiez sin daaih, bun mbuo gapv zunv yiem naaiv 500, 600 nyei mienh duqv juangc jienv buoqc zaangc yietc ceng taaih mbuo nyei Ziouv Tin-Hungh, maanc hungh nyei Hungh, maanc ziouv nyei Ziouv. Mbuo laengz zingh Ziouv Tin-Hungh orqc. Hnangv nor mbuo ih ndorm jiez gorn oix bun mbuo mbenc mbuo nyei hnyouv, sin, lingh wuonh, nzutv zunv mbuo nyei hnyouv, sin, lingh wuonh. juangc jienv buoqc zaangc yaac ceng taaih Ziouv Tin-Hungh. Mbuo nyei hlo hlang ziouc dauh Ziouv Tin-Hungh, dongh zeix lungh zeix ndau yaac zeix maanc muotc wuov dauh Ziouv Tin-Hungh. Mbenc ziangx oix ceng Tin-Hungh fai? Mbenc ziangx oix ceng Tin-Hungh, aamen nyei fai? Mbenc ziangx oix ceng Tin-Hungh, aamen nyei fai? Maiv maaih waac gaux ceng Ziouv Tin-Hungh. Mbuo longc naaiv diuh nzung ceng taaih Ziouv Tin-Hungh orqc. Weic zuqc mbuo Ziouv Tin-Hungh za'gengh puix duqv mbuo zaangc yaac puix duqv mbuo ceng wuov dauh Ziouv Tin-Hungh. Mbuo hiuv nduqc nyungc mienh waac, janx-zei waac zungv gaux ceng mbuo Ziouv Tin-Hungh. Maiv maaih waac gaux ceng Ziouv Tin-Hungh weic zuqc naaiv dauh Ziouv Tin-Hungh maaih qaqv maaih hatc maaz hlo hlang jiex wuov dauh Ziouv Tin-Hungh. Maiv gunv hiuv yietc zunv nyungc waac, yie yaac ceng Ziouv, Ziouv maiv hingh. Hnangv taux ninh hlo haic nyei, maiv maaih waac gaux ceng Ziouv Yesu nyei mbuox hlo haic. Yesu nyei mbuox hlo haic, ceng orn zuqc mbuo hnyouv baengh orn, za'gengh baengh orn haic. Ziouv Yesu, yie nyei hnyouv cingx duqv njien-youh. Ziouv Yesu ganh ziouc benx baamh mienh. Ziouv Yesu ganh ziouc benx baamh mienh. Tov Ziouv ceng yie, ceng yie, ceng yie, Ziouv, tov yie ceng meih hnangv. Duqv Ziouv nyei doz-leiz bun mienh taaih Ziouv. Ziouv tengx yie nyei zuiz guangc nzengc. Ziouv tengx yie nyei zuiz guangc nzengc. Liuz yie gengh oix fu-sux Ziouv, fongc horc maengc gan Ziouv nduqc dauh. Bun Ziouv, Ziouv, aengx baaux yietc nzunc, maiv gunv hiuv duqv yietc cin nyungc waac. Mbuo souv jiez sin ceng taaih Ziouv Tin-Hungh. Yie yaac ceng Ziouv, Ziouv maiv hingh. Hnamv taux ninh hlo haic nyei en. Maiv maaih waac gaux ceng Ziouv, Ziouv. Ziouv Yesu nyei mbuox hlo haic. Tengx orn duqv mbuo hnyouv baengh orn. Duqv zipv liuz Njoux Ziouv Yesu. Yie nyei hnyouv cingx duqv njien-youh. Ziouv Yesu ganh njiec benx baamh mienh. Ziouv Yesu ganh njiec benx baamh mienh. Tov Ziouv tengx yie, tengx Ziouv naaic, tengx yie zunc duqv Ziouv nyei doz-leiz, bun mienh taaih Ziouv nyei mengh hlo. Ziouv tengx yie nyei zuiz guangc nzengc. Liuz yie gengh oix fu-sux Ziouv, fongc horc maengc ganh bun Ziouv nduqc dauh hnangv. Bun Ziouv, Ziouv gunv yie nyei maengc. Ziouv Ziouv Yesu ganh njiec benx baamh mienh. Ziouv Yesu ganh njiec benx baamh mienh. Yie zoux nzengc Ziouv, Ziouv naaic, ceng yie zunc duqv Ziouv nyei doz-leiz, bun mienh taaih Ziouv nyei mengh hoc mingh yietc liuz. Ziouv Yesu ganh njiec benx baamh mienh. Tov Ziouv tengx yie ceng Ziouv hnangv, tengx yie zunh duqv Ziouv nyei doz-leiz, bun mienh taaih Ziouv nyei mengh hoc mingh yietc liuz. Aamen nyei fai? Aamen. Hnangv nor mbuo maaih Ziouv Tin-Hungh dorh jienv mbuo, tov Tin-Hungh ganh tengx jienv mbuo i hmuangv mbuo nyei cai, mbuo nyei doix, hungx jienv wuov ndaangc mingh, mangc dingc Ziouv Yesu, hungx jienv wuov ndaangc mingh, mangc dingc Ziouv Yesu, bun mbuo hmuangv doic nanv jienv buoz hungx jienv wuov ndaangc mingh, mbuo nyei hungx jienv ziepc nzaangc jaax mingh orqc. Ndaangc mingh, maiv dungx dingh mangc naaiv mangc wuov, oix zuqc mangc dingc Ziouv Yesu. Mbuo cingx haih hungh mingh la'kuqv nzengc jiex daaih nyei sic, longc qaqv hungx jienv wuov ndaangc mingh. Baeng zaqc tiux taux duqv zingh nyeic, dongh Tin-Hungh mbenc ziangx bun sienx ninh nyei mienh. Oix zuqc guangc yietc zungv torngv jauv ga'naaiv. Oix zuqc guangc yietc zungv torngv jauv ga'naaiv, yaac guangc la'lov nyauv zien nyei zuiz. Oix zuqc longc doic diex zien Tin, hungx jienv mingh taux, aengx baaux yietc zungv mbuo yietc zungv hungx wuov ndaangc mingh. Mbuo yietc zungv hungx wuov ndaangc mingh, maiv dungx dingh mangc naaiv mangc wuov, oix zuqc mangc dingc Ziouv Yesu. Mangc dingc Ziouv Yesu aqv. La'kuqv nzengc jiex daaih nyei sic, longc qaqv hungx jienv wuov ndaangc mingh. Baeng zaqc tiux taux duqv zingh nyeic, dongh Tin-Hungh mbenc ziangx bun sienx ninh nyei mienh. Oix zuqc guangc yietc zungv torngv jauv ga'naaiv, yaac guangc la'lov nyauv zien nyei zuiz. Oix zuqc guangc doic diex zien Tin, hungx jienv mingh taux. Oix zuqc guangc yietc zungv torngv jauv ga'naaiv. Oix zuqc guangc yietc zungv torngv jauv ga'naaiv, yaac guangc la'lov nyauv zien nyei zuiz. Oix zuqc longc doic diex zien Tin, hungx jienv mingh taux dingc daaih, hungx jienv mingh taux dingc daaih nyei dorngx, hungx jienv mingh taux dingc daaih, hungx jienv mingh taux dingc daaih nyei dorngx, Tin-Hungh zien mingh taux dingx daaih nyei dorngx. Bun mbuo sienx liuz Ziouv Tin-Hungh, mbuo zuqc hungx jienv wuov ndaangc mingh, mv dungx huin nqaang, mv dungx daux nqaang nzuonx, mv dungx huin mingh zaaix, huin mingh mbiaauc, mv baac zuqc hungx jienv Ziouv Yesu mingh, hungx jienv ziepc nzaangc jaax mingh, hungx jienv tin-dorngh mingh. Aamen nyei fai? Mbuo zueiz njiec orqc. Mbuo laengz zingh Tin-Hungh bun mbuo maaih hmuangv doic goux jienv mbuo nyei maengc, mbuo nyei mienh seix jiex daaih, mangc taux mbuo nyei mienh seix jiex daaih, gengh laengz zingh haic Ziouv Tin-Hungh bun mbuo duqv laanh hnamv laanh, duqv nqox duqv auv daaih longc. Mbuo laengz zingh haic Ziouv Tin-Hungh. Maiv gunv mbuo jomc, mbuo duqv longx nyungc-nyungc, mbuo funx benx Tin-Hungh ceix bun mbuo nyei fuqv. Mbuo laengz zingh haic Ziouv Tin-Hungh. Hnangv nor mbuo aengx longc mv deix nzung jangx taux Tin-Hungh nyei en yiem mbuo nyei hmuangv doic gu'nyuoz, dongh mbuo baaux liuz mbuo haiz mv deix nzung dongh mv gaengh duqv zoux, tov Tin-Hungh nyei Singx Lingh tengx jienv meih caux yie, bun mbuo haih ei jienv naaiv deix nzung nyei waac zoux. Lengc jeiv nyei a'hmuangx fin-saeng yaac dorh mbuo naaiv deix 200 lengh doix mienh laengz jiex ngaengc waac. Mbuo oix laanh hnamv laanh, laanh tongx nimc laanh. Maiv gunv baengh orn fai, maiv gunv njien-youh fai, maiv gunv kouv nyei ziangh hoc fai, maiv gunv jomc fai, maiv gunv butv baengc fai, maiv gunv sin zaangc wangc siangx nyei ziangh hoc fai, mbuo yaac fih hnangv nyei oix hnamv laanh, laanh hnamv laanh, yietc liuz yietc seix hnangv Tin-Hungh hnamv mbuo nor. Aamen nyei fai? Mienh seix jiex daaih. Mangc taux mbuo nyei mienh seix jiex daaih, gengh laengz zingh haic Ziouv Tin-Hungh, bun mbuo zuqc hnamv doix-doix lauh, mbuo nyei hnamv yietc liuz maaih Ziouv, mbuo duqv juangc yiem yietc norm sic, duqv dangv hnangv jiex daaih ziex nyaanh, jangx zuqc mbuo lunx nyei ziangh hoc, corc mbuo mienh yietc liuz yietc liuz. Maiv gunv mbuo jomc fai mbuo duqv longx, maiv gunv mbuo jomc fai mbuo duqv longx, nyungc-nyungc mbuo funx benx Tin-Hungh ceix nyei fuqv. Maiv gunv buangh kouv fai maiv njien-youh, nyungc-nyungc mbuo funx benx Tin-Hungh ganh ceix bun. Hnamv taux mbuo nyei mienh seix jiex daaih. Mbuo nyei hnamv corc se maiv zaah, yie corc se za'gengh hnamv meih, weic mbuo maaih Tin-Hungh nyei hnamv. Maiv gunv mbuo jomc fai duqv longx, maiv gunv mbuo jomc fai mbuo duqv longx, nyungc-nyungc mbuo funx benx Tin-Hungh ceix nyei fuqv. Maiv gunv buangh kouv fai maiv njien-youh, nyungc-nyungc mbuo funx benx Tin-Hungh ganh ceix. Mbuo aengx baaux yietc nzunc mangc taux mbuo nyei mienh seix. Souv jiez sin, souv jiez sin, i hmuangv nanv jienv buoz, hnamv baaux jienv zungh mingh, hnamv ndau mbuo nyei mienh seix jiex daaih dongh mbuo duqv dorng jienv jaax jiex daaih nyei ziangh hoc, mbuo laengz zingh Ziouv Tin-Hungh. Laengz zingh Tin-Hungh bun mbuo duqv hnamv doic daaih lauh. Mbuo nyei hnamv yietc liuz maiv tiuv. Mbuo duqv juangc maengc juangc norm jiez sin. Nduqc dangh hnangv jiex daaih ziex hnyangx aqv. Jangx zuqc mbuo lunx nyei ziangh hoc, corc jangx jienv yiem hnyouv yietc liuz. Maiv gunv mbuo jomc fai mbuo duqv longx, gunv mbuo jomc fai mbuo duqv longx, nyungc-nyungc mbuo funx benx Tin-Hungh ceix nyei fuqv. Maiv gunv buangh kouv fai maiv njien-youh, nyungc-nyungc mbuo funx benx Tin-Hungh ceix. Hnamv taux mbuo nyei mienh seix jiex daaih. Mbuo nyei hnamv cuotv seix maiv zaah, yie corc seix za'gengh hnamv meih, weic mbuo maaih Tin-Hungh nyei hnamv. Maiv gunv mbuo jomc, maiv gunv mbuo jomc fai mbuo zuqc longx, nyungc-nyungc mbuo funx benx Tin-Hungh ceix nyei fuqv. Maiv gunv buangh kouv fai maiv njien-youh, nyungc-nyungc mbuo funx benx Tin-Hungh ceix fuqv. Maiv gunv mbuo jomc fai mbuo zuqc longx, nyungc-nyungc mbuo funx benx Tin-Hungh ceix nyei fuqv. Maiv gunv buangh kouv fai maaih njien-youh, nyungc-nyungc mbuo funx benx Tin-Hungh ganh ceix bun. Nyungc-nyungc mbuo funx gorngv Tin-Hungh ceix bun mbuo zueiz njiec orqc. Hnangv fin-saeng gorngv nor, hnangv fin-saeng gorngv nor, mv zeiz gorngv cie naaic nyei cie, biauv naaic nyei biauv, mv zeiz. Mbuo nyei cie, mbuo nyei biauv, mbuo nyei hmuangv doic, lemh, fin-saeng gorngv, lemh haaix nyungc nor? Lemh hoqc nangv, yietc gorngv mbuo nyei hoqc nangv nor orqc. Nyungc-nyungc benx mbuo nyei, mbuo juangc jienv nyei, mv zeiz yie ganh nyei banh zeic. Mv zeiz yie ganh nyei banh zeic. M'jangc dorn naaiv gauh camv jiex hnamv gorngv, naaic yie nyei banh zeic aeqv orqc. Mv baac mv zeiz oc. Naaic mbuo nyei banh zeic aeqv. Zeiz nyei fai? Naaic mbuo nyei banh zeic aeqv, aamen nyei fai? Mbuo nyei banh zeic, mv zeiz yie nyei banh zeic orqc. Hnangv naaiv nor mbuo i hmuangv oix zuqc ziepc zuoqv hnyouv yietc liuz yietc seix bun doic. I hmuangv oix zuqc ziepc zuoqv hnyouv bun doic yietc liuz yietc seix. Longc naaiv diuh nzung baaux, jangx taux nzung nyei eix leiz, hnamv taux nzung nyei eix leiz, hnamv taux nzung nyei waac, nzung gorngv haaix nyungc, njaaux taux mbuo i hmuangv ziepc zuoqv hnyouv yietc liuz yietc seix. M'jangc dorn baaux ndaangc oc. Lungh ndiev ndongc naaiv nyei jaax, zuqc dauh ganh hnangv gengh maiv kungx cingx daaih benx ziangh meih daaih bun yie caux yie dorng jaax puix seix. Sieqv dorn. Tov Tin-Hungh ziouc goux jienv mbuo, bun mbuo nyei hnamv maiv haih zaangc. Naaiv mbuo laanh weic taaih Ziouv Giduc, ziepc zuoqv nyei yiem zuoqv nyei seix. Yie gengh buangh hnyouv buangh heix, aengx kuangx meih yietc liuz yietc seix. Maiv gunv buangh gouv ga'naanh zoux Ziouv Tin-Hungh, ceng mbuo daaih buangh hnyouv laanh. Tov Tin-Hungh, tov Tin-Hungh ziouc goux jienv mbuo, bun mbuo nyei hnamv maiv haih zaangc. Laanh mbuo laanh weic taaih Ziouv Giduc, ziepc zuoqv nyei yiem mbuo nyei. Mbuo faaux yie zuqc norqc lungh ndiev ndongc naaiv jangx. Tin-Hungh cingx daaih benx ziangh meih daaih bun yie caux yie dorng jaax puix seix. Sieqv dorn oc. Tov Tin-Hungh ziouc goux jienv mbuo. Tov Tin-Hungh ziouc souv jiez sin nanv jauv nyei mbuox, bun mbuo nyei hnamv maiv haih zaangc. Laanh mbuo laanh weic taaih Ziouv Giduc, ziepc zuoqv nyei yiem mbuo nyei seix. Yie gengh buangh hnyouv, yie gengh buangh hnyouv buangh eix, yaac laengz hnamv meih yietc liuz yietc seix. Maiv gunv buangh kouv ga'naanh tov Ziouv Tin-Hungh tengx mbuo laanh orn hnyouv laanh. Tov Tin-Hungh ziouc goux jienv mbuo. Tov Tin-Hungh ziouc goux jienv mbuo, bun mbuo nyei hnamv maiv haih zaangc. Laanh mbuo laanh weic taaih Ziouv Giduc, ziepc zuoqv hnyouv yiem mbuo nyei seix. Ziepc zuoqv hnyouv yiem mbuo nyei seix. Ziepc zuoqv hnyouv yiem, ziepc zuoqv hnyouv yiem mbuo nyei yietc seix. Ziepc zuoqv hnyouv yiem mbuo nyei seix. Tov Tin-Hungh ziouc goux jienv mbuo, bun mbuo zoux njaaux. Tov Tin-Hungh ziouc goux jienv mbuo, bun mbuo nyei hnamv maiv haih zaamv, laanh mbuoqc laanh weic taaih Ziouv Giduc, ziepc zuoqv hnyouv yiem mbuo nyei seix. Tov Tin-Hungh tengx jienv mbuo. Meih nyei qaqv caux yie ganh nyei qaqv, mbuo zoux mv duqv oc. Mv baac mbuo zuqc tov Tin-Hungh tengx jienv meih caux yie. Tov Tin-Hungh tengx jienv mbuo i hmuangv yiem gu'nyuoz. Mbuo zuqc bangc Tin-Hungh, kaux Tin-Hungh nyei qaqv, mbuo cingx daaih haih zoux duqv. Aamen nyei fai? Mbuo bangc Singx Lingh nyei qaqv, bangc Yesu nyei nziaamv tengx jienv mbuo, bangc Tin-Hungh nyei qaqv tengx jienv mbuo, mbuo cingx daaih haih goiv duqv mbuo hnyouv, yienc duqv mbuo eix, yienc duqv mbuo loz-maengc, dongh jiex daaih dongh mbuo zoux zuiz nyei jauv. Oix zuqc tov Tin-Hungh tengx, oix zuqc goiv mbuo nyei loz-eix. Se gorngv mbuo mv goiv loz-eix, se aengx gan jienv loz-eix mingh, maaih hnoi mbuo nyei hmuangv doic zuqc mbaaix zuqc qui. Mv baac tov Tin-Hungh tengx jienv mbuo, bun mbuo oix zuqc goiv mbuo nyei loz-eix, oix zuqc goiv mbuo nyei loz-eix. Yiem mbuo nyei hnyouv baaux cuotv, mv zeiz yiem nzuih baaux cuotv. Yiem mbuo nyei hnyouv ndo-ndo nyei hnamv jienv naaiv Tin-Hungh nyei eix leiz, njaaux taux nyungc, njaaux taux nyungc meih. Oix zuqc goiv meih nyei loz-eix, juangc jienv ceix auv-nqox fu'jueiv faaux daaih, juangc fu-sux Tin-Hungh, bun ninh zoux hungh bung. Meih nyei jaa-dingh gengh yietc liuz buangh bueix sieqv bueix dorn nyei zuiz. Zuov liuz auv-nqox maiv juangc zoux bueix. Gorngv maiv ei Ging-Sou maaih hnoi meih zuqc kouv. Meih zoux nyei meih ganh zungv zuqc nangh dorngx. Jaa-dingh oix jaaix, gengh longc hnyouv daaih, saeng zoux hlo jaa-dingh za'gengh ndortv dorngx. Zoux weic ganh hnyouv se zuiz nyei nor, maiv gaengh goiv meih nyei jaa-dingh zuqc. Dorng jienv jaa zuqc goux loz jaa-dingh. Dorng jienv jaa zuqc goux jaa-dingh. Sienx Tin-Hungh yaac zuqc goux longc sienx fim. Gorngv meih ei jienv zoux, maaih hnoi gengh jienv liouh, Ziouv Tin-Hungh goux tengx meih nyei jaa-dingh oix jaaix. Jaa-dingh oix jaaix, gengh longc hnyouv daaih, saeng zoux hlo Tin-Hungh za'gengh ndortv dorngx. Zoux weic ganh hnyouv se zuiz nyei nor, maiv gaengh goiv meih nyei jaa-dingh. Mbuo aengx baaix Yesu, oix zuqc goiv meih loz-eix. Oix zuqc goiv meih nyei, juangc jienv ceix auv-nqox fu'jueiv faaux daaih, juangc fu-sux Tin-Hungh, bun ninh zoux hungh gunv. Meih nyei jaa-dingh gengh yietc liuz baengh orn, buangh bueix sieqv bueix dorn nyei zuiz. Zuotc liuz auv-nqox maiv haih juangc zoux bueix. Gorngv maiv ei Ging-Sou, maaih hnoi meih zuqc kouv, meih zoux nyei meih ganh zuqc. Jaa-dingh oix jaaix gengh longc hnyouv daaih. Saeng zoux hlo jaa yaac zuqc goux longx sienx fim. Ziouv Tin-Hungh goux nzengc meih nyei, Ziouv Tin-Hungh goux nzengc meih naaiv hnyouv. Ziouv Tin-Hungh goux nzengc meih nyei, Ziouv Tin-Hungh goux nzengc meih nyei naaiv hnyouv. Ziouv Tin-Hungh goux nzengc meih nyei naaiv hnyouv. Tov Tin-Hungh tengx jienv mbuo, goiv mbuo hnyouv, yienc mbuo nyei eix, mbuo nyei loz-maengc yiem mbuo maengc gu'nyuoz. Tov Tin-Hungh ganh tengx ih muonz hnamv daaih fin-saeng oix dorh mbuo juangc jienv hoqc Ging-Sou. Ih muonz mv zeiz norm ziangh hoc oc. Ih muonz fin-saeng oix dorh jienv mbuo juangc jienv hoqc Ging-Sou njaaux taux mbuo, bun mbuo guangc zuiz bun laanh oc. Guangc zuiz nor, tov Tin-Hungh tengx jienv mbuo. Mbuo maaih wuonv nyei gorn-ndoqv, mbuo zuqc zipv Yesu zoux Ziouv dorh jienv mbuo nyei maengc oc. Mbuo oix maaih wuonv nyei gorn-ndoqv. Meih caux yie, mbuo maaih wuonv nyei gorn-ndoqv fai? Meih caux yie, mbuo maaih wuonv nyei gorn-ndoqv fai? Meih caux yie, mbuo maaih wuonv nyei gorn-ndoqv fai? Oix zuqc zipv Yesu zoux Ziouv. Mbuo oix maaih wuonv nyei gorn-ndoqv, oix zuqc zipv Yesu zoux Ziouv oc. Mbuo souv jiez sin, mbuo aengx longc norm ziangh hoc buoqc zaangc Ziouv Tin-Hungh liuz mbuo muangx Ging-Sou nyei waac. Mbuo oix maaih wuonv nyei gorn-ndoqv, mbuo oix zuqc zipv Yesu zoux Ziouv. Mbuo oix maaih wuonv nyei gorn-ndoqv, mbuo zuqc doqc Ging-Sou naaiv hnoi. Wuonv nyei gorn-ndoqv, oix zuqc zipv Yesu zoux Ziouv. Mbuo cingx haih maaih siang-ziangh maengc. Bun Yesu zoux Ziouv gunv mbuo hnyouv, maaih gorn-ndoqv, yiem Yesu cingx maaih qangx. Laengz sou duqv wuonv, mbuo oix maaih wuonv nyei gorn-ndoqv, oix zuqc doqc Ging-Sou hnoi-hnoi, daux gaux caux Ziouv ndiangx nziex, dorh jienv lengc daaih longc yiem mbuo maengc, maaih gorn-ndoqv, wuonv yiem Yesu cingx maaih qangx. Laengz sou duqv wuonv, mbuo oix maaih wuonv nyei gorn-ndoqv, oix zuqc mbuox zuov Ziouv nyei maengc, maaih hnyouv ngaengc zoux ei a'hneiv, weic zuov zuiz bun gorn-ndoqv maaih wuonv, maaih gorn-ndoqv, wuonv yiem Yesu cingx maaih. Mbuo aengx baaux yietc nzunc, mbuo oix maaih wuonv nyei gorn-ndoqv. Mbuo oix maaih wuonv nyei gorn, zeiz nyei mbuo oix maaih wuonv nyei gorn-ndoqv. Oix zuqc zipv Yesu zoux Ziouv. Mbuo cingx haih maaih siang-ziangh maengc. Bun Yesu zoux Ziouv gunv mbuo hnyouv. Maaih gorn-ndoqv, wuonv yiem Yesu, cingx maaih qaqv, haih souv duqv wuonv. Wuonv nyei gorn-ndoqv, oix zuqc doqc Ging-Sou hnoi-hnoi, zuqc daux gaux caux Ziouv ndiangx nziex, dorh jienv lengc daaih longc yiem mbuo maengc, maaih gorn-ndoqv, wuonv yiem Yesu cingx maaih qangx. Laengz sou duqv wuonv, mbuo oix maaih wuonv nyei gorn-ndoqv, oix Da'yietv mbuo zuqc zipv Yesu zoux Ziouv ceix mbuo nyei gorn-ndoqv wuonv. Mbuo oix maaih wuonv nyei gorn-ndoqv oix zuqc doqc Ging-Sou hnoi-hnoi. Mbuo oix maaih wuonv nyei gorn-ndoqv oix zuqc zuotc Ziouv Yesu nyei maengc. Mbuo zueiz njiec oc, nor mbuo mbenc jienv aengx hoqc yiem naaiv kang hmuangv doic wuonv nyei gorn-ndoqv. Tov Tin-Hungh tengx jienv mbuo oc, bun mbuo haih longc hnyouv njiec zing nyei hoqc oc. Baengh orn ndorm mienh muoz-doic. Ih hnoi se benx mbuo nyei nqa'haav laai hnoi, haiz maiv oix gorngv joux waac. Mv baac nyungc-nyungc ninh maaih jiez gorn, ninh maaih setv mueiz. Mbuo koi wuic yaac maaih jiez gorn, yaac maaih setv mueiz. Tin-Hungh zeix nyungc-nyungc daaih, ninh maaih jiez gorn, ninh aengx maaih setv mueiz. Ndaangc mbuo mangc ndau wuov Ging-Sou, ndaangc mbuo mangc ih ndorm nyei houx-dauh, yie oix mbuox mbuo duqv hiuv gorngv, yie mbuo nyei guanh duqv mbenc deix m'sieqv dorn daux gaux nyei sou-dorn. Naaiv se bun taux ndau wuov m'sieqv dorn. Aav dangh mbuo hitv kuonx nyei ziangh hoc, yie mbuo oix zorqv mv deix sou-dorn daaih an jienv wuov maengx gorqv, wuov haav bung gorqv wuov, bun m'sieqv dorn oc. Yietc dauh duqv yietc kuaaiv. Yietc dauh duqv yietc kuaaiv. Naaiv benx daux gaux nyei sou-dorn. Yiem naaiv maaih camv nyungc nyei porv mengh taux Ging-Sou bun mbuo duqv hiuv maaih houx-dauh liuc leiz taux zuqc nyaiv nyei jauv. Se gorngv mbuo nyei ziangh maengc buangh zuqc nyaiv nyei jauv nor, Ging-Sou hnangv haaix nor mbuox mbuo, mbenc mbuo nyei hnyouv, liuc leiz taux mbuo buangh zuqc nyaiv nyei jauv. Aengx gorngv taux zorc mbuo nyei lingh wuonh. Se gorngv mbuo nyei lingh wuonh maaih mun, maaih kouv, maaih naanx, hnangv haaix nor zorc mbuo nyei lingh wuonh. Maaih porv mengh waac aengx maaih Ging-Sou nyei waac. Yiem naaiv gu'nyuoz meih mbuo koi daaih maaih camv nzipv nyei, maaih buo nzipv. Weic haaix diuc mbuo guangc mienh nyei zuiz? Weic haaix diuc mbuo oix zuqc guangc mienh nyei zuiz? Liuz aeqv, aengx hnangv haaix nor duqv zipv guangc zuiz nyei jauv? Ninh benx ndau wuov nyei sou-nzipv, nzipv daaih hnangv nor faix nyei, hungh heic nyei. Mbuo dorh daaih fapv jienv mbuo nyei Ging-Sou, fapv jienv mbuo nyei Ging-Sou nor mbuo ndau wuov buangh zuqc haaix kang jauv mbuo dorh daaih doqc, dorh daaih daux gaux, maaih Ging-Sou tengx mbuo ndau wuov bieqc hnyouv taux mv deix houx-dauh. Hitv dangh yie mbuo zorqv an jienv wuov haav maengx gorqv. Jiex mingh da'nyeic kang se benx ndau wuov zaah wuic. A'hmuangx yie mbuox mbuo gorngv ndau wuov qiemx zuqc mienh muoz-doic mbuox yie mbuo, mbuo mienh camv dauh nyei maiv haih bieqc hnyouv gorngv yie mbuo njaaux nyei, yie mbuo zoux nyei naaiv haaix nyungc tengx duqv meih mbuo, haaix nyungc wuov tengx duqv deix fai tengx mv duqv camv, oix hoqc hiuv gauh camv, fai yie mbuo zoux nyei dorngx haaix norm dorngx mv taux dauh, qiemx zuqc zorc weic nqa'haav hingv nor mbuo haih duqv ndau wuov dorh daaih zaah mangc liuz tengx yie mbuo bieqc hnyouv. Yiem naaiv maaih 10 joux waac-zaah. Da'yietv joux se gorngv taux ih hnyangx nyei cai-doix wuic maaih haaix nyungc benx longx nyei jauv bun meih caux meih nyei cai-doix? Maaih haaix nyungc longx nyei jauv bun, haih tengx duqv meih mbuo i hmuangv? Da'yietv joux waac naaic se bun mbuo i hmuangv juangc jienv zaah. Mbuo hoqc nyei jauv naaiv maaih haaix nyungc longx nyei tengx duqv meih mbuo i hmuangv? Da'nyeic joux waac naaic se ih hnyangx nyei wuic maaih haaix nyungc maiv longx fai qiemx zuqc zorc weic wuov ndaangc hingv mbenc gong nyei jauv? Da'nyeic kang maaih haaix nyungc dongh wuov qiemx zuqc zorc, mienh muoz-doic bung zingv mangc gaax yie mbuo zoux gong nyei jauv, mbenc wuic nyei ziangh hoc nyei jauv oc, nyanc hopv dorngx bueix, dorh nzung la'haaix maaih ziex nyungc tengx jienv hnamv, tengx jienv zaah liuz aeqv, fiev njiec. Da'faam joux waac naaic, ndaangc meih mbuo daaih bieqc wuic, meih mbuo hnangv haaix nor bieqc hnyouv taux naaiv norm wuic nyungc zeiv? Beiv taux nzauh heix, meih mbuo nzauh heix taux haaix nyungc fai? Hmuangv doic maaih la'nyauv nyei jauv, za'heix ga'ndov wuov nqox oix mingh, auv mv oix mingh fai? Auv oix mingh, nqox mv oix mingh fai? Se gorngv mbuo nyei ndopv tatv nor, mingh taux mingh buangh zuqc nzauv fai fanh-ziu nor daaih laapc ziangx aqv. Se gorngv nqox nyei ndopv tatv camv, buangh ninh gamh nziex mv mingh buangh wuic, mingh wuic nor dangh buangh zuqc fin-saeng haaz nzauv njiec dapc zuqc nor ninh diev mv duqv aqv. Maaih deix naaic hnangv nor, yie hiuv nyei weic zuqc maaih dauh baav duqv tong fienx daaih mbuox yie, ninh mbuo m'sieqv dorn gengh nyiemv jienv tov ninh mbuo nyei nqox yaac mv dorh ninh mbuo daaih naaiv wuic. Dongh haaix nyungc la'nyauv nyei jauv bun mbuo. Da'feix, meih hnamv daaih mbuo horpc zuqc aengx maaih naaiv norm wuic nyei fai? A'hnoi ndau wuov fin-saeng maac duqv gorngv deix mbuox mbuo gorngv, oix bun maaih ndau wuov wuic i hnyangx yietc nzunc, yie nyei la'kuotv zietc aqv. Hnyouv oix gau mv baac la'kuotv zietc. Ndau wuov nyei, mv hiuv duqv hnangv haaix nor ndau wuov dau, yie yaac mv haih dau, weic zuqc oix zuqc caux yie mbuo nyei gong-mienh caangh laangh. Naaiv ih hnyangx nyei wuic naaiv yie mbuo longc buo hnyangx zornc, longc buo hnyangx caangh laangh, longc buo hnyangx mbenc. Yietc hnyangx dorng naaic yie mbuo nyei gong-mienh buangh doic caangh laangh yiem wuov, yie mbuo longc jiu tong yiem wuov internet, Taiv deic nyei, Canada guoqv nyei caux jienv Meiv guoqv nyei, yie mbuo daaih yietc buo hnyangx naaiv longc buo hnyangx mbenc, duqv i hnyangx daaih longc. Se gorngv i hnyangx mbenc nor, yie mbuo mv hiuv duqv hnangv haaix nor haih zoux duqv mingh, mv baac se benx mbuo daux gaux nyei waac. Liuz qiemx zuqc mienh muoz dau mbuox yie mbuo, meih mbuo oix se gorngv maaih nor, oix maaih naaiv nyungc wuic ndongc haaix maah? Buo hnyangx fai, i hnyangx fai, biaa hnyangx fai? Mienh muoz dau njiec bun oc. Meih mbuo, da'feix, da'feix joux, meih hnamv daaih mbuo horpc zuqc aengx maaih naaiv nyungc wuic nyei fai? Se gorngv oix maaih nor, meih oix hoqc taux haaix nyungc caux koi mbu'ziex hnoi? Jangx ndau wuov gorngv deix mi'aqv. Oix hoqc taux haaix nyungc? Ih hnyangx nyei houx-dauh se hmuangv doic wuonv nyei gorn-ndoqv. Se gorngv da'nyeic baan mbuo aengx maaih nor, oix hoqc taux haaix nyungc? Fiev njiec, liuz yie mbuo haih mbenc. Da'hmz joux, ei meih bieqc hnyouv nor, haaix nyungc benx la'nyauv, haaix nyungc benx la'nyauv camv jiex nyei sic yiem mbuo ih jaax dorng jauv nyei jauv? Samx mangc gaax yiem meih mbuo hmuangv doic, samx mangc gaax meih mbuo jiu-baang, samx mangc gaax yiem meih mbuo saengv zaangc, mbuo mienh la'nyauv nyei jauv yiem dorng jauv nyei jauv naaic haaix nyungc? Haih benx zinh nyaanh fai? Haih benx ndau wuov nyei mbuo sienx fim hei nyei jauv fai? Haih benx jiu-baang la'nyauv nyei sic fai? Haih benx fin-saeng ndau wuov nyei njaaux yietc nyungc, ziangh yietc nyungc maengc fai? Haih benx ndau wuov jiu-baang ndau wuov nyei maaih haaix nyungc zoux daaih bun mbuo haiz mv sienx hnyouv fai? Fai ndau wuov maaih haaix nyungc benx cuotv yiem meih mbuo nyei hmuangv doic fai jiu-baang nyei jauv zoux bun mbuo ndortv hnyouv fai? Deix naaiv fiev njiec daaih, liuz bun yie mbuo haih duqv hiuv. Fai ndau wuov i hmuangv mv juangc sienx fim oc, yietc dauh yietc nyungc sienx fai, ndau wuov nyei nqox hnamv Tin-Hungh zoqc fai auv hnamv Tin-Hungh zoqc fai oc. Haih benx zinh nyaanh nyei jauv fai? Haih benx fu'jueiv la'nyauv nyei sic fai? Da'luoqc joux waac naaic, meih mbuo i hmuangv dorng jaa nyei jauv maaih haaix nyungc aqc jiex, maaih haaix nyungc aqc jiex bun meih mbuo ndorm muonz nyei maengc? Ndorm muonz meih mbuo dorng jaa daaih maaih haaix nyungc aqc jiex? Jiu tong maiv horpc doic fai? Nyanc hopv nyei jauv maiv horpc doic fai? Zuangx-ndiev la'nyauv nyei sic fai? Fu'jueiv la'nyauv nyei jauv fai? Ong-buoc maa-buoc la'nyauv fai? Ong-daa maa-diev la'nyauv fai? Deix naaiv fiev njiec daaih bun yie mbuo duqv hiuv. Haih benx a'nziaauc doic fai, nitv zuqc diuv fai, nitv zuqc in fai, ndouv zinh nyei jauv fai? Da'ziepc joux waac naaic, meih mbuo i hmuangv maaih haaix nyungc benx wuonv, benx wuonv nyei dorng jaa gorn-ndoqv? Yiem mbuo dorng jaa daaih haaix nyungc benx wuonv nyei bun meih mbuo? Haaix nyungc benx baeqv taux nyungc zeiv meih mbuo juangc sienx fim, maaih haaix nyungc juangc jienv daux gaux, juangc jienv ndau wuov nyei zimh lorz Tin-Hungh nyei za'eix tengx meih mbuo fai, fai maaih ong-buoc maa-buoc hnamv, ong-buoc maa-buoc korv-lienh, mv gunv nqox mv ziangh horngh, nqox mv benx, mv baac ong-buoc maa-buoc tengx jienv orn hnyouv fai? Fai meih mbuo hungh heic nyei benx guangc zuiz oc. Dauh baav mienh naaic siou zuiz henv, haaix dauh zoux dorngc fiev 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 jienv, siou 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 jienv, maaih laanh baav nor hungh heic nyei guangc zuiz bun doic. Da'betv joux waac naaic, meih nyei hmuangv doic maaih haaix nyungc benx maiv wuonv fai mau nyei gorn-ndoqv? Yiem mbuo hmuangv doic haaix nyungc benx maiv wuonv nyei gorn-ndoqv? Nqox mingh ceux henv fai, gan doic henv fai, hopv diuv henv fai, saau laangz henv fai, auv nzuih baengx henv fai, ngopv henv haic fai, ndorm muonz ngopv zuqc maiv ziangh hoc dingh fai, fu'jueiv camv la'nyauv fai, i hmuangv mv maaih qangx jiu tong fai, mv deix naaiv meih mbuo zaah mangc liuz, i hmuangv juangc jienv fiev oc. I hmuangv juangc jienv dau. Da'ziepc joux waac, da'juov joux waac naaic, meih mbuo dorng jaa daaih duqv mbu'ziex hnyangx aqv. Dorng jaa duqv mbu'ziex hnyangx aqv. Aengx maaih mbu'ziex muoz fu'jueiv. Yie buatc meih mbuo jiez gorn zuotc ndau wuov Meiv Guoqv nyei waac, gorngv camv nyei Meiv Guoqv nyei waac naaic gaax maaih mbu'ziex dauh fu'jueiv. Mv baac mbuo mv bung gorngv maaih mbu'ziex muoz fu'jueiv, meih mbuo gorngv nyei waac gauh zuqc. Dauh naaic mbuo yaac longc bun mienh, mbuo yaac longc bun saeng-kuv, yaac longc bun camv nyungc nyei. Mv baac mbuo gorngv muoz, saeng-kuv naaic mbuo gengh mv longc muoz. Mbuo gengh gorngv dauh. Naaic mbuo mv bung gorngv maaih mbu'ziex muoz fu'jueiv, yie haiz mv joux waac gauh zien gauh zuqc. Da'ziepc joux waac naaic, meih nyei cai-doix benx meih ganh mingh lorz daaih aqv fai meih nyei domh mienh ong-gux tengx lorz daaih bun meih? Meih duqv mbu'ziex hnyangx dongh meih dorng jaa nyei ziangh hoc? Fiev njiec naaiv. Liuz aeqv, ga'ndiev jomc naaiv se ganh nyungc, maaih haaix nyungc dongh wuov yie mbuo mv duqv naaic taux nyei waac, meih mbuo oix fiev njiec bun yie mbuo wuov, fiev njiec oc. Tov mienh muoz tengx jienv doic, dongh haih fiev nzaangc wuov deix fiev, dongh maiv haih fiev wuov deix mbuox ganh dauh tengx jienv fiev. Hnamv daaih mbuo mv oix yie mbuo gong-mienh tengx mbuo fiev, mbuo ndau wuov lorz meih mbuo nyei doic tengx fiev oc. Qiemx zuqc nyei, se gorngv mbuo mv dau naaiv nor, bun cing gorngv mbuo nyei wuic naaic mv longc jienv aqv. Mbuo mv maaih haaix nyungc oix zuqc biux mengh bun yie mbuo aqv. Liuz yie mbuo ziangx liuz nyiex jienv yie mbuo nyei suang huv, yie mbuo nzuonx Meiv Guoqv aqv. Se mv maaih suang huv lorqc. Zinh ndaangc mienh haiz naaic gengh nyiex suang huv, nyiex suang yangh. Ih zanc naaiv se mv zuqc nyiex suang aqv. Tov mienh muoz oc, yie an jienv wuov maengx wuov, yietc ziangh daapc nyei wuov, yietc doix yietc kuaaiv, yietc doix yietc kuaaiv, yietc doix yietc kuaaiv. Liuz aeqv, dau ziangx liuz hnangv haaix nor zoux, dau ziangx liuz aengx maaih norm ndau wuov zeih longx, zeih longx yiem wuov ga'hlen yie fiev jienv nzaangc gorngv ndau wuov zaah wuic. Hitv dangh mbuo hitv kuonx nyei ziangh hoc, mbuo maaih qangx nyei ziangh hoc jiez gorn hnamv, jiez gorn zaah jienv mingh aqv. Mbuo nyanc hnaangx nyei ziangh hoc nyanc hnaangx ziangx liuz, mbuo maaih deix ziangh hoc wuov, ndau wuov mbuo zaah aqv. Naaiv kuaaiv zeiv naaiv mv benx hnyouv lorqc, mbuo zorqv daaih nzipv daaih dapv jienv lui-mbuoqc, dapv jienv mbuo nyei ndau wuov mbuoqc yaac duqv nyei. Dau ziangx liuz, mbuo daaih aengx da'nqaang fungx nzuonx nyauc deix yaac mv benx hnyouv. Naaiv meih mbuo mv zuqc an mbuox oc. Liuz nor yie mbuo mv qiemx zuqc hiuv duqv gorngv haaix dauh dau mv deix waac. Meih mbuo maaih haaix nyungc oix bun yie mbuo hiuv, gunv bungx laangc nyei fiev. Fiev daaih yie mbuo yaac mv qiemx zuqc hiuv meih mbuo nyei mbuox. Laengz zingh oc. Hnangv naaic mbuo borqv mangc jienv mbuo nyei kauv hoqc nyei jauv mingh. Da'feix norm houx-dauh se benx ndau wuov nguaaz. Nguaaz, nguaaz se benx mbuo dorh daaih beiv mangc taux mbuo hungh hec tengx mbuo jangx nor se, nguaaz se benx yietc nyungc mbuo jiu tong nyei jauv. Yiem hmuangv doic gu'nyuoz, mbuo duqv hoqc taux ndau benx mbuo nyei gorn-ndoqv. Mbuo yaac duqv hoqc taux qorng benx caengx wuonv liuc leiz gong-bou. Mbuo duqv mangc taux nyungc zeiv oix njongc beu goux beu torngv. Yie dorh mbuo hoqc hiuv mv deix jiex daaih mi'aqv. Ndau wuov nyei mbuo mangc taux ndau wuov nyei nguaaz tengx mbuo beu goux beu torngv mbiungc, torngv borqc, torngv mba'hnoi. Se gorngv mba'hnoi ba'laqc jorm cung nor, ninh haih tengx mbuo torngv jorm yuoqv nyei jauv. Nguaaz nyei gong se oix zuqc maaih noic, gengh oix zuqc maaih noic diev. Mba'hnoi jorm pui ninh yaac oix zuqc diev. Mba'hnoi laangh ninh yaac duqv kuh yiem. Maaih mbiungc seix, ndongc haaix nyei lauh duih mbiungc nzaeqv nzaeqv nyei, ninh yaac oix zuqc ninh nyei gong daaih yiem jienv wuov diev hnangv, beu goux torngv jienv wuov norm biauv, mv bun mbiungc njiec wuov norm biauv gu'nyuoz. Mba'hnoi ndongc haaix jorm ndongc haaix yuoqv, ninh nyei gong an jienv wuov, ninh daaih oix zuqc yiem wuov diev nduqc nyungc torngv naaic norm biauv. Se beiv taux hoqc hiuv nyei jauv, hoqc hiuv cun-ciou, hoqc hiuv ndo wuov nyei maaih ziex nyungc nyei jauv, jiu tong nyei jauv yiem naaiv. Mbuo mangc taux yiem ndo wuov seix zaangc ninh mbuo yiem baamh gen ninh mbuo gomv biauv longc ziex nyungc waac. Maaih deix longc hoz, maaih deix longc ziex nyungc ziex nyungc nyei setv, maaih deix longc daaih hei nyei, maaih deix longc daaih wuonv nyei, maaih deix longc daaih jiem, maaih deix longc daaih longc faauv nyei. Maaih ziex nyungc ih jaax hnoi ninh mbuo longc gomv biauv nyei za'eix. Se beiv deix dien nyungc zeiv bun mbuo mangc. Hnangv naaic mbuo dorh nguaaz nyei jauv daaih ndo wuov nyei dorh jiu tong daaih bun mbuo bieqc hnyouv, dorh jiu tong nyei jauv daaih tengx mbuo bieqc hnyouv. Dorng jaa daaih, dauh dauh qiemx zuqc maaih jiu tong. Mv gunv ga'naaiv hngongx, i hmuangv ga'naaiv hngongx, zien-zien gorngv ga'naaiv hngongx naaic maaih deix naaic ninh mbuo mv hngongx, ninh mbuo nyei m'normh maiv haiz waac, dongh mbuo gorngv m'normh ndung wuov. Maiv haiz waac liuz nor, weic ninh mbuo maiv haiz waac liuz aeqv, ninh mbuo nyei nzuih maiv haih gorngv cuotv waac. Se gorngv ninh mbuo nyei m'normh haiz waac nor, maaih ziex dauh dongh mbuo heuc ga'naaiv hngongx wuov naaic ninh haih gorngv waac nyei. Weic ninh maiv haiz liuz ninh daaih mv hiuv duqv hnangv haaix nor zuotc waac, hnangv haaix nor ndo wuov longc waac, hnangv haaix nor louc ninh nyei mbietc, hnangv haaix nor bun ninh nyei kamx-bui caux mbietc caux nzuih juangc jienv gorngv waac. Mbuo nyei, mbuo haih gorngv duqv waac junh fai mv junh, qiemx zuqc mbietc, qiemx zuqc nyaah, qiemx zuqc ndo wuov kamx-bui, qiemx zuqc nzuih dungz gu'nguaaic maengx wuov, tengx mbuo zorpc jienv naaiv gorngv duqv waac junh. Jiu tong nyei jauv longc jienv haic yiem mbuo ndorm muonz nyei maengc. Mbuo sienx Tin-Hungh daaih, mbuo da'yietv mbuo oix zuqc maaih jiu tong caux Tin-Hungh yiem mbuo daux gaux, yiem mbuo doqc Ging-Sou. Liuz aeqv, mbuo ganh ndorm muonz yaac caux mbuo nyei hmuangv doic cai-doix oix zuqc maaih jiu tong. Maaih deix gorngv mv haiz, gorngv mv mengh baeqc, oix zuqc longc norm ga'naaiv ngorngv hnangv nor gorngv fai? Hnangv nor, weic nqox nyei m'normh ndung haic. Ndo wuov nyei oix zuqc longc ga'naaiv ngorngv hlo hlo nyei gorngv ninh cingx daaih haiz fai? Maaih deix heuc heuc mv haiz nor nzaaux la'bieiv zoi. Heuc heuc mv haiz, maaih dauh ong aah, mv haiz. Janx-daic ong aah, mv haiz, nzaaux la'bieiv zoi borqv dangh, ov, meih heuc yie orqc. Jiu tong nyei jauv jienv haic yiem mbuo nyei mienh seix. Jiu tong nyei forv-zeih se haaix nyungc? Oix zuqc longc norm ga'naaiv ngorngv gorngv mbui gau ninh mba'biei ndaix nzengc fai? Mba'biei jiez sin nzengc fai? Gorngv taux jiu tong naaic ninh maaih ziex nyungc yietc nyeic, maaih ziex nyungc mou zeiv. Ninh mbuo fiev ziex baeqv ziex cin buonv sou njaaux taux jiu tong nyei jauv. Maaih horqc dorngh, domh horqc dorngh maiv njaaux haaix nyungc, kungx njaaux taux jiu tong nyei jauv hnangv. Jiu tong ninh maaih ziex yiemc. Se gorngv mbuo paaiv muonc, mbuo dorh daaih ndo wuov bun nqoi muonc jiu tong naaic ninh maaih nduoh nyungc jiu tong. Mv baac yiem naaiv mbuo maiv maaih qangx gorngv muonc taux deix nduoh nyungc jiu tong. Mbuo kungx gorngv taux ndo wuov nyei jiu tong yiem hmuangv doic gu'nyuoz hnangv. Jiu tong nyei forv-zeih se dongh haaix nyungc? Jiu tong se gorngv mbuo dorh mbuo mangc taux ndo wuov ninh nyei hniev-soux, dorh mbuo mangc taux ninh nyei hniev-soux fai yietc nyeic, hmien mueic, hmien doix hmien mangc jienv gorngv waac nor, mbuo bieqc hnyouv doic 55 gouv. Ninh ndo wuov 55 gouv nyei ndo wuov nyei bieqc hnyouv doic fai ninh nyei hniev-soux yiem naaic. Liuz wuov jiex mingh qiex nyei hniev-soux se 38 gouv. Jiex mingh aqv, waac-norm nduqc siec gouv maaih hniev-soux hnangv. Zien-zien waac-norm naaic ninh mbuo zaah funx daaih siec gouv maaih hniev-soux hnangv. Qiex maaih 38 gouv hniev-soux. Liuz aeqv, hmien mueic mangc jienv jiu tong gorngv waac maaih liuz 55 gouv hniev-soux. Nyungc zeiv gorngv taux qiex, meih mbuo mangc yie oc. Gorngv taux qiex nyei hniev-soux, A'hnoi ndau wuov nyei Lai Jiem fin-saeng, mbuo ninh maaih ndau wuov nyei domh mienh mbuox nyei, mv baac gauh camv mienh muoz yaac gueix heuc ninh benx Lai Jiem fin-saeng, yaac heuc yie benx ndau wuov Nyutc Sinx. Hnangv nor ndau yie mbuo daaih heuc gueix mi'aqv. A'hnoi ndau wuov Lai Jiem fin-saeng zanc-zanc dorh mbuo, ninh naaic waac mbuo dau, maaih deix qiex aiv. Ninh haiz ndau wuov nyei mbuo dau nyei waac mv maaih hniev-soux. Ninh aengx gorngv nzunc gauh hlo deix, mbuo aengx dau gauh mbui deix. Ninh aengx gorngv nzunc gauh hlo deix, mbuo aengx dau gauh mbui deix. Hniev-soux, hniev-soux naaic yiem wuov qiex. Nyungc zeiv meih haih mbuox meih nyei auv, a'hnoi ninh yaac, ninh mbuo i dauh ndau wuov Saan Cing fin-saeng caux Lai Jiem fin-saeng heuc wuov deix i dauh youz faaux daaih gorngv, gorngv meih hinc meih nyei hnamv bun meih nyei auv wuov hnangv haaix nor gorngv. Ndau wuov maaih deix qiex sienc, maaih deix qiex seix. Nyungc zeiv meih gorngv mbuox meih nyei auv, gorngv, Yie hnamv meih wuov joux waac oc. Mbuo mangc yie gorngv nyei qiex, Yie hnamv meih. Naaiv hnangv nor, ninh nyei qiex oc, dongh wuov joux waac, Yie hnamv meih, buo joux waac hnangv. Se gorngv meih haiz meih nyei nqox gorngv mbuox meih, Yie hnamv meih, naaiv meih hnangv nor zipv? Qiex jiez jienv gorngv zeiz nyei haah? Qiex jiez jienv gorngv. Maiv zeiz gengh ndau wuov hinc longx nyei qiex. Jiex mingh aengx gauh sienc deix oc, jangx wuov qiex seix nyei. Yie hnamv meih. Aengx gauh sienc deix haiz nyei saah? Yie hnamv meih. Yie hnamv meih. Da'faam nyungc qiex. Yie hnamv meih. Buatc naaiv fai? Qiex hmien fangx eix leiz hinc cuotv daaih. Hmien doix hmien nyei hniev-soux 55 gouv, qiex 38 gouv, waac-norm nduqc siec gouv hnangv. Hnangv naaic jiu tong, Tin-Hungh zeix mbuo baamh mienh. Tin-Hungh zeix mbuo baamh mienh, mbuo mangc naaiv. Tin-Hungh zeix mbuo baamh mienh, mienh muoz duqv maaih qangx samx meih mbuo nyei normh, normh jou nyei fai? Tin-Hungh zeix mbuo baamh mienh nyei normh, meih mbuo mangc naaiv. Naaiv ninh hnoi ndau wuov kouv kouv nyei naaiv, louc louc njiec naaiv naaiv. Waac oix zuqc gorngv daaih zuqc naaiv normh jou, liuz ninh jienv kouv kouv nor hnangv nor, kouv jienv njiec naaiv njiec naaiv njiec naaiv, bungx bieqc gu'nyuoz normh kuotv mingh. Liuz aeqv, mv deix qiex bieqc gu'nyuoz nqorngv-famv. Liuz aeqv, nqorngv-famv ziouc jiez gorn siepv siepv nyei, haiz nyei qiex ziouc tiuv mbuox buonv-sin gorngv naaiv haaix nyungc qiex bieqc. Hnangv naaic Tin-Hungh zeix daaih nyei normh jouh jou nyei jou daaih mv bung. Se gorngv Tin-Hungh oix mienh gorngv waac yiem nqa'haav nqaang nor, mbuo nyei normh jou naaic ninh domh mbienv nyei jou mingh nqa'haav bung aqv. Ninh mv zeiz hnangv nor. Meih mbuo longx samx Tin-Hungh nyei cong-mengh. Maaih deix mbuo haiz waac mv benx mbuo hnangv nor zoux, mbuo nyei normh jou naaiv mv nangc ndau wuov hlo hnangv zaangz nyei normh. Liuz mbuo zuqc aengx dorh buoz tengx jienv. Haiz nyei saah? Buatc jiex nyei orqc. Naaiv mbuo nyei normh jou ndau wuov zaeng waac mv nangc gaux, mv nangc buangv, aengx zorqv buoz tengx jienv, zaeng jienv. Ni, mbuo zungv zoux ndongc naaic mv baac mbuo mv bieqc hnyouv taux Tin-Hungh nyei za'eix orqc, mbenc mbuo nyei ndau wuov normh hnangv nor. Ninh huin daaih mv bung liuz aeqv, qiex dapv bieqc normh kuotv. Hnangv naaic mbuo gorngv waac hmien doix hmien gorngv waac ninh maaih hniev-soux, maaih eix leiz gauh camv jiex. Jiu tong nyei mouz deic, mbuo pou-tong baamh mienh mbuo jiu tong nyei jauv bun nqoi daaih. Pou-tong mbuo baamh mienh jiu tong nyei jauv bun nqoi daaih maaih biaa nyungc. Da'yietv nyungc mbuo jiu tong se hoqc hiuv. Meih mbuo daaih zueiz jienv naaiv naaiv, mbuo jiu tong weic hoqc hiuv, weic kauv hoqc. Benx horqc saeng fai fin-saeng nyei qangx hoqc hiuv, fai yiem jiu-baang, yiem leiz-baaix dorngh njaaux nyei jauv benx hoqc hiuv. Mbuo mingh zueiz jienv muangx, zueiz jienv mienh njaaux, yietc nyungc hoqc hiuv. Da'nyeic nyungc, mbuo jiu tong weic bieqc hnyouv ganh dauh. Mbuo caux ganh dauh gorngv waac weic mbuo oix hiuv duqv ninh nyei hnyouv hnamv haaix nyungc, ninh oix haaix nyungc, ninh yaac mbuox mbuo gorngv ninh qiemx zuqc haaix nyungc. Da'nyeic nyungc jiu tong nyei mouz deic se weic hoqc hiuv doic. Meih hiuv yie, yie hiuv meih, meih bieqc hnyouv yie, yie bieqc hnyouv meih. Da'faam nyungc mbuo jiu tong se weic tengx ganh dauh. Mbuo buatc ganh dauh qiemx zuqc nyei jauv, mbuo daav za'eix daaih mingh tengx ninh. Maaih i dauh youz baengc hniev haic, bueix jienv yiem ndie-sai biauv. A'hnoi mbuo yiem naaiv gu'nyuoz jiu tong daaih gorngv deix cuotv deix za'eix hnangv haaix nor hinc deix hnamv bun ninh mbuo. Mun ninh mbuo mun, kouv ninh mbuo kouv, nzauh ninh mbuo nzauh, bueix mv njormh ninh mbuo bueix mv njormh, nyanc mv kuv ninh mbuo nyanc mv kuv, ninh mbuo nyei auv yiem jienv ninh mbuo nqox nyei sin-hlen njuonv njuonv nyei yiem wuov daux gaux bun ninh mbuo nyei nqox nzauh kouv. Liuz mbuo yiem naaiv mbuo ganh gorngv cuotv daaih nyei waac benx cuotv yietc nyungc za'eix daaih mingh tengx ninh mbuo. Hnangv naaic, jiu tong yietc yiemc se benx weic tengx ganh dauh, daav za'eix weic tengx ganh dauh. Da'feix nyungc, mbuo jiu tong se weic kuinx mienh, weic donv mienh, mv dungx zoux dongh maiv horpc zuqc zoux nyei dorngx. Mbuo buatc mienh zoux mv zuqc, zoux dorngc aqv, dorngc Ging-Sou aqv, dorngc leiz aqv, meih haih zuqc mun aqv, meih haih zuqc kouv aqv, meih mv dingh nor, zoux hoic jienv meih mingh aqv, mbuo mingh donv ninh mbuo. Naaiv benx ganh nyungc nyei jiu tong. Mbuo longc ganh nyungc za'eix. Da'hmz nyungc mouz deic nyei jiu tong se weic mienh a'nziaauc, weic nauc nyitc nyei jauv. Hnangv wuov, a'hnoi mbuo buatc ninh mbuo deix i dauh fin-saeng, Saan Cing fin-saeng caux Lai Jiem fin-saeng dorh mbuo nyienz a'nziaauc, mbuo kuh jatv gau, gengh orn-lorqc gau, jatv gau ga'sie nqingx nzengc. Naaiv benx yietc nyungc nyei jiu tong, yietc nyungc nyei mouz deic. Hnangv naaic se gorngv mbuo bun nqoi daaih jiu tong nyei mouz deic nor, cou-cou nyei ninh maaih biaa nquaah fai biaa caax yiem jiu tong nyei jauv. Mangc gaax Ging-Sou hnangv haaix nor mbuox mbuo oc. Ging-Sou yiem Cong-Mengh Sou da'7 zaang 24 yiemc mbuox mbuo gorngv, longc hnyouv muangx longx Tin-Hungh gorngv nyei waac. Ninh gorngv, Dorn aah! Ih zanc oix zuqc muangx yie maah! Oix zuqc longc hnyouv muangx yie nyei nzuih gorngv nyei waac. Ni, waac yiem nzuih cuotv. Saa^lo^morn Hungh Diex caux ninh nyei dorn gorngv waac. Ninh nyei dorn naaic camv gau, ninh saauv maiv hingh. Yie hnamv daaih ninh maiv haih jangx mv duqv ninh nyei dorn nyei mbuox, dongh naaic camv naaic ninh jangx mv duqv nzengc. Mv baac ninh haih hiuv duqv gorngv benx ninh nyei dorn. Ninh gorngv mbuox ninh nyei dorn, Dorn aah! Muangx die fai muangx die gorngv nyei waac maah! Gorngv cuotv nyei waac wuov heuc longc hnyouv muangx maah! Longc hnyouv corngh maah! Yie mangc njiec, yie buatc mienh muoz kouv gau ih ndorm maah. Yie buatc meih mbuo gengh kouv dingc aqv. Ndau wuov nyei, maaih ziex dauh oix caengx jienv m'zing yaac caengx mv duqv, buatc mbuo nyei m'zing ndopv hniev gau mv fungc aqv. Buatc mbuo m'zing ndopv hniev gau, a'hmuangx mv duqv njormh benx fai, a'hmuangx nziaauc lauh haic fai, a'hmuangx ndau wuov nyei maaih deix maaih baengc nyauv jienv mbuo mv duqv njormh benx fai. Jiex daaih wuov yie mv duqv mbuox mbuo, dih hnoi nqa'haav hingv se gorngv mbuo maaih wuic nor, yie oix mbuo jangx jienv hnangv nor. Se gorngv nqa'haav hingv mbuo aengx maaih wuic, yie mbuo hnamv daaih Tin-Hungh koi jauv nor zungv maaih nyei. Yiem jienv wuic nyei ziangh hoc yie mv oix mbuo lungh muonz zanc yiem hmuangx. Se gorngv lungh muonz zanc mbuo yiem hmuangx nziaauc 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 lauh, da'nyeic ndorm zunh nyei doz njaaux nyei jauv, mbuo daaih gorngv, ndau wuov yie mbuo njaaux nyei gorngv nyei zuqc yaac baac, mv zuqc yaac baac, mbuo daaih gorngv, Aeqv, zeiz nyei, zeiz nyei, aeqv. Mienh gorngv longx gorngv ciouv mbuo yaac daaih, Aeqv, zeiz nyei, zeiz nyei, hnangv naaic hnangv. Aeqv, da'faanh ndau wuov nyei meih mbuo nqa'haav hingv mbuo aengx maaih qangx kauv hoqc nyei jauv. Yie maiv oix yietc dauh lungh muonz yiem hmuangx, mv bun jiex ndaangc 11 norm oix zuqc bueix nzengc. Gorngv haih duqv nor 10 norm oix zuqc bueix nzengc. Meih mv dungx nyauv yie, yie mv dungx nyauv meih. Bun ganh dauh njormh gaux, mbuo yaac njormh gaux. Mv zeiz naaic meih mbuo ndortv nzinh ndortv nyaanh ndongc naaic camv. Meih mbuo siev jeiv ndongc naaiv camv, njiec buonv camv gau, aeqv, taux daaih aeqv, qaqv njormh da'hngatv hnangv. Naaiv gengh korv-fiqv haic deix ziangh hoc, korv-fiqv haic kauv hoqc nyei jauv. Se gorngv hnangv nor nor, mbuo za'naaic benx nyiex jienv jui-saa daaih nyei mienh. Aav dangh nzuonx daaih nyiex jienv jui-saa kungx nzuonx hnangv. Yie hiuv duqv mbuo longc hnyouv gau lorqc. Longc hnyouv gau. Mv jangx mbuo, maaih deix gorngv, O, yie la'kuqv mingh mv jangx dorh sung zoux daaih tengx yie caengx jienv nyei m'zing ndopv. Don jienv wuov dieh liuz caengx jienv m'zing ndopv. Se gorngv dorh zoux daaih caengx jienv m'zing ndopv nungx mangc yie hnangv, m'nqorngv bueix njormh mingh nor, hnangv naaic nor, haeqv yie nyei oc, gamh nziex nyei oc, buatc i norm m'zing guix guix wuov hnangv. Buatc m'zing hlo gau. Aeqv, nqorngv-famv diuh laaih mi'aqv. Hnangv nor naaic haih haeqv yie nyei, yie mangc njiec nor. Ok, nzang deix dien aqv oc, mv nzunc nzang deix aqv, nzang deix aqv. Yie buatc mbuo ndau wuov kouv haic nor gorngv bun mbuo jatv nzang deix dien liuz aeqv, mbuo aengx borqv mangc jienv mingh. Da'nyeic, longc hnyouv zipv gorngv nyei waac weic bieqc hnyouv, weic haih bieqc hnyouv longx. Longc hnyouv corngh gorngv nyei waac weic haih bieqc hnyouv longx. Mienh muoz-doic, yie haiz yie pienx meih mbuo haic. Yie gengh pienx gau meih mbuo. Meih mbuo caux yie gorngv waac ndau wuov, yie huin mv bung caux dauh gorngv dangh, liuz wuov dauh baeng baeng nyei buoz yangh huin mv bung caux dauh gorngv dangh, aav dangh wuov dauh aengx daaih caux yie gorngv dangh. Yie huin mv bung gorngv deix dien yaac mv ziangx, gorngv dien yaac mv ziangx, gorngv dauh yaac mv ziangx aqv. Yietc dauh yie yaac caux mbuo gorngv mv ziangx, za'naaic pienx jienv meih mbuo, pienx jienv meih mbuo mingh mi'aqv. Mv baac a'hnoi maaih mienh muoz ninh mbuo guai nyei, ninh mbuo hiuv duqv nor, ninh mbuo dorh yie mingh hopv ga'fei. Dorh yie mingh hopv ga'fei liuz zueiz jienv wuov, yie bun nzengc yie nyei qangx mi'aqv. Ninh gorngv nyei waac yie baeng normh muangx nzengc joux joux ninh gorngv nyei waac. Liuz yie yaac hmien mangc jienv ninh, gaax ninh oix mbuox haaix nyungc yie, oix qiemx zuqc yie tengx ninh corngh haaix nyungc, hnamv haaix nyungc, bun haaix nyungc za'eix. Norm-norm ziangh hoc duqv nzengc 100 gouv dongh wuov yie oix muangx ndau wuov oix zipv nyei mi'aqv. Mv baac se gorngv mbuo yiem naaiv ndau wuov njapc qangx nor, meih mbuo, yie huin mv bung muangx, huin mv bung muangx, huin mv bung gorngv deix, huin mv bung gorngv deix hnangv, meih mbuo yietc joux nyei waac yaac mv duqv benx aqv. Za'naaic hnyouv kungx-kungx nyei mingh mi'aqv. Tov zuiz oc. Yie pienx meih mbuo camv haic yiem naaiv wuic gu'nyuoz. Mv baac mv zeiz baac baac nyungc. Ging-Sou cai mbuox mbuo yiem Cong-Mengh Sou 24 zaang da'4 yiemc, zoux biauv oix zuqc longc cong-mengh, yaac longc cong-mengh, yaac longc cong-mengh, mengh baeqc, yaac longc mengh baeqc nyei za'eix liepc daaih. Oix zuqc longc mengh baeqc nyei za'eix. Mbuo haaix nor bieqc hnyouv mengh baeqc za'eix? Mbuo oix zuqc muangx bieqc hnyouv mingh cingx daaih mengh baeqc. Gorngv mbuo mv zipv muangx bieqc hnyouv mingh, mbuo mv haih mengh baeqc, mbuo dau nyei yaac dorngc, mbuo zoux nyei yaac dorngc. Da'faam muangx waac nyei za'eix se, da'yietv muangx waac nyei za'eix se longc hnyouv muangx longx gorngv cuotv nyei waac. Da'nyeic, longc hnyouv zipv gorngv nyei waac haih benx bieqc hnyouv longx daaih. Da'yietv zipv muangx nyei waac, mv zeiz kungx zipv hnangv, mv baac zipv daaih bieqc hnyouv mingh. Da'faam, se gorngv mbuo mv bieqc hnyouv benx, mbuo naaic ninh, A'jang wuov meih gorngv haaix nyungc nor? Meih aengx gorngv nzunc gaax. Meih hnangv nor bieqc hnyouv fai? Meih hnangv nor mbuox yie fai? Weic zuqc yie hnangv nor zipv. Liuz aengx naaic daaux nqaang, naaic bieqc hnyouv mingh. Mv dungx cai. Maaih deix, yie mbuo caux ndau wuov ziex dauh janx-muoc janx-gorx jiu tong, ndau wuov maiv nangc bieqc hnyouv doic, ndau wuov yie mbuo nyei waac ganh nyungc, ninh mbuo waac ganh nyungc. Maaih deix la'guaih orqc, la'guaih aeqc, aeqc orqc daaih ndau wuov aav dangh za'naaic peux mi'aqv. Yiem Meiv Guoqv deic-bung maaih dauh ndau wuov nyei janx, maaih dauh janx เขมร fai janx yiem wuov ndau wuov Kampuchia daaih. Ninh maiv haih Meiv Guoqv nyei waac benx, m'sieqv dorn ndau wuov maaih deix hnyangx-jeiv aqv. Ninh nyei nyaah jiez gorn ndau wuov mun, jiez gorn mun, liuz wuov maaih deix baeng mi'aqv. Maaih deix baeng nyaah mi'aqv, liuz wuov aengx corc maaih mun nyei. Ninh mingh buangh ndie-sai, mv maaih faan waac mienh, mingh taux wuov mingh baeng nyaah zorc nyaah nyei ndie-sai naaic waac ninh, ninh kungx gorngv Meiv Guoqv nyei waac dau gorngv yes naaic aqv, zeiz nyei, aeqv, hnangv nor. Ndau wuov ndie-sai naaic ninh yes, aengx naaic ninh yes, aengx naaic ninh yes. O, se naaic meih yie buo kang meih daaih gorngv yes. Meih ei naaic nor, ndie-sai zorqv ndie-mbiex baqv ninh nyei ndau wuov nyaah orv, baqv zoux bun ninh ziangh sung nzuih mbiex nzengc mingh, zuov yietc zanc jiex liuz aeqv, ndie-sai ei jienv ninh dau nyei waac wuov liuc leiz ninh nyei nyaah. Zuov ndie-sai liuc leiz ziangx ninh nyei nyaah liuz aeqv, dorh mbietc mingh. Hnangv nor mbiec yaac weic zuqc mbiex mingh, maiv hiuv, mbiec maiv hiuv, mv maaih seix maiv hiuv, mingh zorqv gingx mangc. Haiz yaa! Ih hoc yie nyei nyaah mun heuc meih baeng yietc norm hnangv, ziangh sung nzuih nyei nyaah meih baeng nzengc mi'aqv. Hnangv ndie-sai gorngv, yie naaic meih, meih ganh gorngv aeqv, yie naaic meih ganh gorngv aeqv, yie naaic aeqv, aeqv ni. Yie daaih ei naaic zoux nor maah. Yie naaic gaax meih oix baeng nzengc aqv fai, meih gorngv aeqv. Hnangv naaic yie daaih baqv ndie-mbiex daaih baeng nzengc mi'aqv. Wuov nzunc naaiv mangc gingx aqv, kungx nyaah hlorng hnangv. Haiz yaa, haiz yie, maiv haih yietc norm nyaah baeng ndutv nzengc mi'aqv. Fai fim oc, mbuo wuov muangx waac se gorngv mbuo muangx mv bieqc hnyouv, la'guaih da'nqatv, la'guaih aeqc, la'guaih aeqc nor. Se gorngv mienh gorngv, meih nyei nyaanh maaih camv zoqc yietc zungv yiem biauv wuov naaic benx yie nyei nzengc oc. Meih gorngv aeqc nor, nzuonx mingh naaic, ziangx mi'aqv oc. Meih nyei ngongh ninh mbuo ken jienv mingh oc. Meih nyei dungz, meih nyei jai ninh mbuo yaac daaih ken jienv mingh aqv. Weic zuqc meih laengz waac mi'aqv ni, jangv meih gorngv aeqc aeqc ni. Hnangv naaic se gorngv mbuo mv bieqc hnyouv oc, gauh camv mbuo i hmuangv, hmuangv doic mv bieqc hnyouv, mbuo naaic waac, hlaau waac, naaic daaih aengx hlaau daaih. Meih hnangv nor gorngv fai? Ei aengx jangx meih gorngv nyei waac wuov, yie zipv hnangv nor, yie hnangv nor bieqc hnyouv. Meih hnangv nor funx fai? Naaic se benx naaic waac, hlaau waac. Nyungc zeiv oc, yie maiv bieqc hnyouv meih gorngv nyei waac, tov aengx gorngv nzunc oc. Naaiv benx nyungc zeiv. Meih oix bieqc hnyouv, meih oix yie bieqc hnyouv haaix nyungc? Gorngv mbuo za'gengh oix bieqc hnyouv doic nor, zueiz jienv ndau wuov gorngv mengh baeqc liuz naaic gaax, meih oix yie bieqc hnyouv haaix nyungc meih? Ih zanc haaix nyungc hniev hnyouv meih? Meih gorngv mbuox yie naaiv, meih oix yie bieqc hnyouv haaix nyungc meih? Meih oix yie hnangv haaix nor bieqc hnyouv meih gorngv nyei waac? Da'feix, muangx longx gorngv nyei waac maiv zeiz kungx muangx ga'qiex hnangv, fai kungx muangx qiex hnangv. I hmuangv dorng jaa daaih aqc nyei. Zinh ndaangc mbuo kov benx qiex dorn hoh saeng nyei ziangh hoc nor, meih gorngv nyei waac yie yaac muangx maiv gaux. Yie yaac maaih waac camv gau oix mbuox meih. Zuov maiv duqv buangh doic, oix jiez gorn gorngv waac bun doic. Mv baac mbuo yietv longc doic lauh daaih, maaih deix mbuo zoux guenx nyei eix leiz. Mbuo maaih deix mbuo gorngv guenx la'ngopv guenx guaix guenx liuz nor, yietv haiz wuov dauh nyei qiex gorngv cuotv daaih hnangv, ziouc laaic jienv, Ninh aengx mbenc hnyouv ngopv yie loh. Mangc maah, dauh gux aengx la'ngopv yie loh. Mangc maah, dauh ong aengx la'ngopv yie loh, aengx guaix yie loh. Haiz diqv dien qiex hnangv, mv duqv haiz nzengc ninh gorngv nyei waac. Mbuo ziouc naaic dunx gorngv ninh aengx la'nyauv aqv, ninh aengx la'ngopv aqv. Naaic benx dorngc mi'aqv. Yie ganh yie yaac benx yietc dauh dorngc ziex nzunc bun yie nyei auv. Mbuo haiz guenx hnangv wuov liuz, mbuo maaih deix naaic ninh mv zeiz ngopv aqv. Ninh gorngv cuotv daaih, ninh nziex ninh nyei qiex, jiez gorn nyei qiex hnangv dongh zinh ndaangc ninh oix loc zoux wuov. Mv baac ninh mingh ganh bung, aeqv, mbuo mingh cai ganh bung, zanc-naaic cai dorngc mi'aqv. Yie sienx yiem naaiv nyei mienh dauh dauh duqv buangh jiex hnangv nor nyei. Weic zuqc yie ganh njaaux nyei mienh, yie yaac dorngc camv jiex. Mbuo mangc taux jiu tong wangc siangx nyei mou zeiv. Ninh hnangv deix kuing nor. Se gorngv mbuo maaih wangc siangx nyei jiu tong, mbuo jiu tong yiem hnamv. Die jiu tong bun maa yiem hnamv. Maa jiu tong bun fu'jueiv yiem hnamv. Fu'jueiv aengx jiu tong bun die yiem hnamv. Ninh mv deix hnamv ninh za'gengh hnangv nor guinh jienv mingh, guinh jienv mingh. Mv baac se gorngv mbuo jiu tong nyei jauv maiv doix-diuc, mbuo longc ga'qiex, mbuo longc huotv mienh nyei waac, mbuo longc waac-baamz, mbuo longc waac-ormv. Maaih deix mienh naaic qiex jiez bun doic daaih gorngv waac jiu tong naaic, gorngv waac ormv duqv ndo gau, beiv duqv ndo gau. Meih naaic dungz zungv gauh guai deix meih maah. Haiz jiex mienh gorngv nyei oc, fai mbuo ganh duqv zipv jiex nyei oc. Meih naaic zoux sic ndongc naaic nyei hngongx, ngongh zungv gauh guai meih, ngongh zungv haih njaaux duqv daaih mingh ndo wuov laih lingh. Meih naaic njaaux ndongc naaiv camv yaac mv haih zoux mv cuotv haaix nyungc, mingh beiv ormv bun wuov dauh mienh mv bieqc hnyouv. Maaih deix mbuo gorngv mbuo nyei fu'jueiv, liuz fu'jueiv yaac mv bieqc hnyouv. Yiem Meiv Guoqv deic-bung gauh camv naaic, mienh yiem biauv naaic yiem i nzangh, maaih da'yietv nzangh, da'nyeic nzangh. Liuz aeqv, domh mienh caux fu'jueiv jiu tong nyei jauv mv doix-diuc, longc waac nyei jauv mv doix-diuc, mbuo bieqc hnyouv waac mv doix-diuc. Maaih hnoi nor maaih i hmuangv, ninh mbuo maaih i nzangh biauv, ninh nyei nqox yiem gu'nguaaic nzangh, liuc leiz deix haaix nyungc gong-bou mv bei. Ninh nyei auv yiem ga'ndiev nzangh, liuc leiz haaix nyungc gong-bou mv bei. Liuz maaih mienh muoz-doic heuc daaih, yiem Meiv Guoqv nyei fu'jueiv nor, ninh mbuo hiuv Janx waac gauh camv, Mienh waac gauh zoqc. Baac ei ninh mbuo bieqc hnyouv gengh faan zaqc nyei, hnangv nor bieqc hnyouv faan zaqc nyei gorngv. Mienh muoz-doic heuc daaih, ninh nyei dorn zorqv ndau wuov nyei, zorqv dienx daaih, zorqv ndau wuov nyei điện thoại daaih gorngv waac. Ndau wuov naaic gaax, meih nyei die ni? O, nyei die yiem gu'nguaaic. Nyungc meih nyei maa ni? Nyei maa yiem ga'ndiev. Hnangv naaic ninh mbuo zoux haaix nyungc aac? O, ninh mbuo zoux ga'naaiv. Mv bieqc hnyouv aqv. Aav, lungh hnoi zanc fu'jueiv yiem jienv biauv nyei yaac hiuv duqv, nduov wuov dauh mienh maiv mengh baeqc. Lungh hnoi zanc fu'jueiv yiem jienv biauv nyei, hnangv nor zoux naaic nyungc sic bun fu'jueiv caux buatc. Mv baac ziangh zien mv zeiz hnangv nor. Ndau wuov nyei, nyei die yiem gu'nguaaic nzangh biauv, nyei maa yiem ga'ndiev nzangh biauv. Ninh mbuo i hmuangv zungv gorqv-mienh maaih gorqv-mienh nyei gong zoux nyei, die yaac mv kungx, die maaih die nyei gong zoux nyei, maa yaac maaih maa nyei gong zoux jienv nyei. Ndau za'gengh zeiz nyei, ninh mbuo daaih mv kungx zoux jienv ga'naaiv, zoux jienv gong nyei. Mv baac fu'jueiv haih nyei waac mbuo naaic hnangv. Die yiem haaix? Die yiem gu'nguaaic. Maa yiem haaix? Maa yiem ga'ndiev. Ninh mbuo zoux haaix nyungc? Zoux ga'naaiv. Zeiz nyei lorqc, ninh mbuo daaih mv kungx lorqc, maaih gong zoux jienv nyei. Jiu tong nyei jauv hnangv nor. Benx longx nyei sic mv baac za'naaic setv mueiz daaih aqv, bun heuc daaih nyei mienh za'naaic mangc piex naaic doix mienh aqv. Hiuv duqv nyei, hiuv duqv ndau wuov hiuv ziangh hoc nyei mienh aqv. Jiu tong nyei jauv. I hmuangv gu'nyuoz, yie oix bun mbuo bieqc hnyouv taux norm mou zeiv. Dongh wuov, yiem mv bung gorqv mbuo mangc mv buatc wuov auv. Jiu tong nyei mou zeiv, wangc siangx nyei jiu tong se oix zuqc hnangv norm mou zeiv nor, Tin-Hungh, nqox fai auv, fai auv fai nqox mv benx haaix nyungc. Benx faam-gorqv, naaiv benx dunh, naaiv benx fih ndongc fih mbaengc, dunh yunh nyei faam-gorqv. I hmuangv haih maaih longx nyei jiu tong, haih maaih wangc siangx nyei maengc, i hmuangv oix zuqc maaih da'yietv longx nyei jiu tong caux Tin-Hungh. Nqox oix zuqc maaih longx nyei jiu tong caux Tin-Hungh. Auv maaih longx nyei jiu tong caux Tin-Hungh. I hmuangv ziouc ndau wuov nitv fatv doic, mangc mv norm nyungc zeiv. Faam-gorqv nyei nyungc zeiv. Se gorngv nqox nyei jiu tong caux Tin-Hungh leih go, i hmuangv ziouc go jienv mingh. Nqox caux Tin-Hungh, nqox maaih longx nyei jiu tong caux Tin-Hungh, auv maaih longx nyei jiu tong caux Tin-Hungh, i hmuangv nitv fatv Tin-Hungh, ninh mbuo yietc zei nitv fatv Tin-Hungh, ninh mbuo yietc zei nitv fatv doic. Mbuo yietc zei leih go Tin-Hungh, mbuo yietc zei leih go doic. Mv deix mv norm faam-gorqv naaiv ninh maiv haih tiuv. Ninh daaih hnangv nor mingh, yietc zei nitv fatv Tin-Hungh, i hmuangv yietc zei nitv fatv doic. Yietc zei leih go Tin-Hungh, i hmuangv yietc zei leih go doic. Hnangv naaic, dorng jaa wangc siangx nyei jauv, yietc nyungc longc jienv haic nyei mou zeiv bun mbuo se i hmuangv maaih longx nyei jiu tong caux Tin-Hungh, yiem daux gaux, yiem hoqc hiuv Ging-Sou, yiem buoqc zaangc nyei jauv, yiem dengv sienx fim nyei jauv, yietc zei mingh nitv fatv Tin-Hungh, yietc zei mingh lorz Tin-Hungh, i hmuangv yietc zei nitv doic, yietc zei nitv jaax, yietc zei bieqc hnyouv doic. Mv norm mou zeiv naaiv benx leiz bun taux dorng jaa nyei jauv. Ih jaax hnoi se gorngv mbuo mangc taux dorng jaa nyei jauv zoux bun Yesu nzauh haic. Naaiv norm mbuo mangc mv nangc zien, naaiv Yesu nyei wuom-mueic, wuom-mueic liouc yiem ninh nyei m'zing cuotv. Yesu ih hnoi yiem gu'nguaaic tin-dorngh mangc njiec naaiv baamh gen, Yesu nzauh haic aqv. Mbuo ih jaax hnoi nyei dorng jaa nyei jauv, ih jaax hnoi nyei hmuangv doic, zoux bun Yesu nzauh gau. Dongh ninh dingc daaih wuov norm mou zeiv, ninh dingc daaih nyei yietc nyeic wuov, baamh mienh maiv ei jienv zoux. Baamh mienh maaih deix nqox dorng jaa daaih hnamv ninh ganh gauh camv, ninh hnamv auv. Maaih deix auv hnamv ganh gauh camv, hnamv nqox. Yie ganh nyei fin-saeng, yie ganh nyei fin-saeng, yietc dauh Meiv Guoqv Janx nyei fin-saeng, caux yie mbuo, dorh yie mbuo, dongh wuov yie mbuo mv gaengh hiuv Ging-Sou nyei ziangh hoc dorh yie mbuo, njaaux Ging-Sou bun yie mbuo. Maaih i ziex dauh zorng-zengx mienh yiem naaiv buatc jienv nyei. Wuov Fu'jiem, dongh wuov mbuo liuc leiz jaa-dorngx longc wuov dauh, caux wuov Jiu Mengh, ninh mbuo zinh ndaangc caux yie mbuo juangc jiu-baang. Ninh mbuo buatc ninh mbuo yaac hiuv nyei, ninh mbuo yaac benx zorng-zengx duqv nyei. Mv deix i dauh fin-saeng hnamv gau yie mbuo Iu-Mienh yaac hnamv Tin-Hungh, gengh hnamv. Dorh yie mbuo daaih, ninh mbuo yangh ninh mbuo nyei ndaatv daaih nzie jienv yie mbuo, weic yie mbuo mv hiuv duqv Ging-Sou camv, dorh yie mbuo longx gau. Ninh nyei auv yietc dauh hnamv zorng nzueic zorng beih zaangc nyei jauv, nzaatv baeqc mbuonv gengh nzaatv duqv hoz. Ndau wuov nyei nza'meix yaac nzaatv daaih nzanc siqv nyei, kammbui haaix zanc yaac nzaatv nzanc siqv nyei, la'hoz zorng daaih nzueic nyei. Ninh nqox benx zunh doz mienh. Ninh gan jienv ninh nqox mingh, haiz gan jienv ninh nqox mingh. Ninh nqox niouv cie mingh, koi cie mingh, cie-ping ndutv yiem Janx nyei cie, ping jienv daaih mborqv bieqc ndau wuov cie-gingx, zong ninh nqox nyei zaaix bung m'zing mapv gu'nyuoz biopv gu'nyuoz mingh. Nqa'haav ndie-sai zorc longx daaih mv nangc nzueic hnangv loz wuov. Liuz ninh longc zinh longc nyaanh henv. Ninh oix zorng nzueic nyei jauv gengh qiemx zinh qiemx nyaanh haic. Zoux fin-saeng nyei mienh se nyaanh hlaax zoqv nyei, gengh nyaanh hlaax mv camv. Ninh nyei nqox nyei zinh nyaanh mv gaux ninh zorng ninh nyei buonv-sin nzueic. Ninh guangc ninh nyei nqox, mingh longc ganh dauh maaih zinh maaih nyaanh, maaih domh cie niouv, aengx maaih ciex-ndaih dorn niouv. Mv dauh benx butv-zoih mienh. Ninh maaih zinh maaih nyaanh camv, cie ninh maaih nzoih, aengx maaih ciex-ndaix, ninh maaih ninh ganh nyei ciex-ndaih dorn. Maaih zinh nyaanh gaux ninh longc, bun ninh longc buangv hnyouv. Ganh nyei nqox benx zunh doz mienh. Mbuo dorng jaa, dorng jienv Tin-Hungh, dorng jienv mienh camv, longc daaih zinh nyaanh baeng ninh, zinh nyaanh maeqv ninh, gaatv dangx ninh mbuo i hmuangv dorng jaa nyei jauv. Naaiv benx ndau wuov sic bun taux lungh ndiev mienh. Hnangv naaic zoux bun Tin-Hungh mangc taux norm baamh gen, dorng jaa nyei jauv gengh lunc. Dorng jaa nyei jauv mv maaih yietc nyeic. Mienh muoz-doic aac, ganh dauh zoux bun Yesu nzauh, ganh dauh zoux bun Yesu nyiemv. Tov bun mbuo yiem naaiv nyei mienh mv dungx zoux bun Yesu nzauh, mv dungx zoux bun Yesu nyiemv. Yesu zuqc siouc kouv weic mbuo baamh mienh kouv jiex ndaangc camv jiex ndaangc mi'aqv. Dorng jaa nyei jauv benx longc jienv haic nyei gorn-ndoqv. Jiu-baang haih maaih wangc siangx, wuov norm jiu-baang nyei mienh maaih dorng jaa nyei jauv wangc siangx. Haaix norm jiu-baang yietc zei maaih cai-doix wuonv, maaih dorng jaa nyei jauv wuonv, wuov norm jiu-baang yietc zei wuonv. Mungv zaangc oix wangc siangx, oix zuqc maaih mienh camv, dorng jaa nyei jauv wuonv faaux. Dorng jaa nyei jauv ceix mbuo ganh nyei maengc, ceix jiu-baang wuonv, ceix mungv wuonv daaih, ceix saengv wuonv daaih, ceix deic-bung wuonv daaih. Hmuangv doic dorng jaa nyei jauv mv wangc siangx, mbuo gorqv-mienh nyei maengc hei njiec, jiu-baang mau njiec. Haaix norm jiu-baang maaih hmuangv doic la'nyauv nyei jauv camv jiex, wuov norm jiu-baang maaih la'nyauv nyei sic nyauv jiex camv jiex yaac mv wangc siangx, fongc horc nyei jauv yaac mv bieqc henv. Hnangv naaic dorng jaa nyei jauv longc jienv haic. A'hmuangx Zanc Zoih fin-saeng duqv gorngv deix nyungc zeiv bun mbuo nor, yie oix dorh mbuo mangc muonc deix taux Tin-Hungh zeix mbuo baamh mienh nyei eix leiz fiem-fingx, m'jangc caux m'sieqv mv fih hnangv. Tin-Hungh zeix m'jangc caux m'sieqv longc waac mv fih hnangv. Nyungc zeiv tengx mbuo bieqc hnyouv se ninh mbuo mborqv jaax nyei ziangh hoc ninh mbuo longc ziex nyungc za'eix mborqv jaax. Ih zanc mv nyungc za'eix naaiv mbuo mangc ninh nyei yunh, ninh nyei yunh paaiv daapc daapc nyei naaiv, yunh naaiv mbaih nzoih nzengc. Da'faanh ninh kuangx norm fanh-tiu naaiv, Ninh yietv kuangx norm fanh tiuv naaiv yunh daaih gengh se ndaetv mv ndaetv nyei cuotv zuqc maiv ziangh hoc dingh daaih guinv jienv mingh taux mv deix yunh buonv njang nzengc cingx daaih dingh. Naaiv beiv taux m'sieqv dorn longc waac siepv nyei jauv. Mv bung aeqv, m'jangc naaiv se beiv taux m'jangc dorn fai beiv taux nqox? Nqox cui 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 ninh ga'qiex daaih, ninh zorqv norm domh yunh zotv jienv gu'nyuoz buonv cuotv daaih, buonv dangh nqortv njiec haaix ndau naaic, ndau naaic komv nzengc, mbeux cuotv daaih ndau komv nzengc. M'jangc dorn longc waac caux m'sieqv dorn longc waac nyei jauv, se pou-tong se hnangv nor, mv zeiz dauh dauh oc, mv zeiz dauh dauh. Dauh baav nor m'jangc dorn longc waac zungv gauh camv m'sieqv dorn. M'sieqv dorn longc waac zungv gauh zoqc. Mv zeiz yietc zungv, mv baac pou-tong ninh mbuo zaah daaih hnangv nor. Yiem yietc norm domh horqc dorngh, University of California, yiem wuov, naaiv se Meiv Guoqv nyei waac oc, yiem wuov Los Angeles, dongh wuov ninh mbuo jiu tong nyei gorn, njaaux mienh jiu tong nyei jauv, ninh mbuo zaah taux mienh jiu tong nyei jauv, ninh mbuo hnangv nor zaah, ninh mbuo zaah duqv longx gau, ninh mbuo zorqv ga'naaiv daaih bun mienh jiex cin nyei mienh daaih ndiux jienv jaang, ndiux jienv naaiv m'jangc ndiux norm, m'sieqv ndiux norm, fai dapv jienv naaiv lui-mbuoqc. Lungh ndorm m'zing nqoi daaih aqv, bungx ziec, bungx ziec daaih siou jienv mbuo gorngv nyei waac. Mbuo daaih pou-tong nyei hnangv pou-tong nor, gorngv jienv mingh, longc jienv mingh, hitv deix hmuangx ziangx ndaangc mbuo bueix m'njormh aqv, bungx daic. M'jangc dorn yaac hnangv nor siou, m'sieqv dorn yaac hnangv nor siou. Ninh mbuo siou lauh nyei, siou daaih liuz ninh mbuo dorh mingh saauv. Saauv mangc gaax, m'jangc dorn longc waac ndongc haaix camv, m'sieqv dorn longc waac ndongc haaix camv. Yiem mv norm domh horqc dorngh ninh mbuo zaah daaih nyei jauv se hnangv nor, gorngv taux m'jangc dorn longc waac, yietc hnoi longc mbu'ziex joux waac, m'sieqv dorn longc mbu'ziex joux waac. M'jangc dorn yietc hnoi longc pou-tong 6000 joux waac. Ei ninh mbuo zaah daaih 6000 joux waac. Mbuo yiem naaiv nyei mienh yietc hnoi mbuo longc mbu'ziex joux waac hnamv daaih? Nzunc mangc gaax m'sieqv dorn, mangc gaax m'sieqv dorn longc mbu'ziex joux waac oc. M'sieqv dorn yietc hnoi ei ninh mbuo zaah daaih 15000 joux waac. 15000 joux waac. Se hnangv haaix nor? Aav lamh deix ndau wuov nyei sung gouv aqv oc. Aav lamh deix sung gouv aqv. Hnangv naaic mbuo aengx mangc, aengx maaih ganh dauh fin-saeng, mv dauh fin-saeng maaih mengh dauh mengh hoc nyei, ninh yaac zaah taux ndau wuov nyei, ndau wuov mbuo jiu tong nyei jauv. Hnangv naaic m'jangc caux m'sieqv hnamv fai corngh, m'jangc caux m'sieqv hnamv fai corngh yiem mbuo nyei nqorngv-famv, yietc hnoi mbuo hnamv fai corngh 36000 nyungc. Mbuo hnamv taux yietc nyungc, hnamv taux fu'jueiv, hnamv taux gong, hnamv taux jai, hnamv taux dungz, hnamv taux nyungc, hnamv taux zouv nyanc zouv hopv, hnamv taux mienh muoz, hnamv taux jiu-baang, camv gauh ziex nyungc nyei. Yietc hnoi naaic pou-tong m'jangc caux m'sieqv hnamv taux 35000 nyungc jauv-louc yiem ninh mbuo nqorngv-famv. Naaiv benx mbuo mbuoqc horngh haic nyei Tin-Hungh zeix mbuo baamh mienh nyei nqorngv-famv hnangv nor. Mv dauh ndau wuov nyei fin-saeng, ninh hnangv nor zaah, ninh nyei mbuox se ndau wuov nyei, ninh nyei mbuox hnangv nor heuc Doctor Louann Brizendine. Ninh benx yietc dauh ndau wuov nyei guai haic nyei fin-saeng. Ninh yiem wuov California Saengv, yiem wuov San Francisco, dongh wuov maaih joux ndaauv nyei wuov norm dorngx. Ninh zaah daaih hnangv nor, ninh gorngv, m'sieqv dorn longc pou-tong yietc hnoi 7000 joux waac. Ov, gorngv dorngx mienh tov zuiz. M'jangc dorn ndau wuov yietc hnoi pou-tong longc 7000 joux waac. Aeqv, m'sieqv longc 20000 joux waac. 20000 joux waac. Aeqv, dongh mv deix naaiv ndau wuov jiu tong nyei jauv oc, jiu tong nyei jauv caux cai-doix, pou-tong m'sieqv dorn caux mbuo nyei nqox yietc hnoi longc 45 buon yietc hnoi nyei ziangh hoc. Aeqv, ndau wuov m'jangc dorn qiemx zuqc longc 15 buon nyei dorngx caux ndau wuov nyei m'sieqv dorn jiu tong yiem norm leiz-baaix. Hnangv naaic dorng jaa nyei jauv, Tin-Hungh mbenc daaih bun mbuo bieqc hnyouv taux longc waac mv fih hnangv. Weic haaix diuc longc waac nyei jauv mv fih hnangv? Weic Tin-Hungh zeix mbuo m'jangc caux m'sieqv nyei nqorngv-famv daaih mv fih ndongc. Hnangv naaic m'sieqv dorn ei naaiv gengh longc waac camv gau oc, 20000 joux waac. Hnangv nor ndau wuov, a'hmuangx zorn-zoih fin-saeng cai gorngv taux gorngv lungh muonz ndau wuov nyei auv mbeix mbeix ninh yaac mbuox mbuo, se gorngv lungh hnoi zanc ninh mingh zoux gong caux fu'jueiv jiu tong, caux mienh muoz doic jiu tong, ninh longc duqv ndau wuov nyei 15000 fai 10000 joux waac hnangv. Hitv deix hmuangx ninh mbeix mbeix ninh aengx zengc njiec wuov deix naaic, ninh oix zuqc gorngv cuotv daaih bun meih muangx. Fai ninh buangh zuqc meih naaic, ninh oix zuqc gorngv deix waac cuotv bun meih muangx. Maaih yietc dauh fin-saeng nor ninh naaic gaax, ndau wuov naaic gaax ndau wuov mienh muoz tengx jienv hnamv joux waac, weic haaix diuc ndau wuov nyei m'jangc dorn maaih siaam, maaih naaiv gu'nguaaic mv douc siaam, ga'ndiev mv douc siaam, m'sieqv dorn mv maaih siaam weic haaix diuc? Mienh muoz doic hnamv daaih weic haaix diuc fai? Haaix nyungc naaic se gorngv mbuo mangc wuov ga'naaiv wuov mbuo zuangx njiec ndau, gorngv ndau naaic jorm nor, meih zuangx nyim hnaangx nyim ninh yaac mv zunx, deix nyei haac ba'laqc jorm jiex ndaangc ninh mv zunx, ninh oix zuqc ei horpc nyei. Mv dauh fin-saeng ninh gorngv, m'sieqv dorn longc waac camv daaih nzuih baengx haaix zanc yaac jorm gau, siaam mv maaih ziangh hoc cuotv, siaam mv haih cuotv. Ziex diuh siaam nyiemv jienv oix cuotv, oix cuotv mv baac longc waac nzuih jorm daaih, nzuih meix jorm, nzuih baengx jorm daaih, siaam liemh mv maaih qangx cuotv. Mienh muoz doic sienx hnangv nor nyei fai? Ziangh zien se mv zeiz hnangv naaic lorqc. Tin-Hungh mv zeiz hnangv naaic ndau wuov. M'jangc dorn nyei buonv-sin, siaam-saqv nyei jauv caux m'sieqv dorn mv fih hnangv. Tengx mbuo bieqc hnyouv taux ndau wuov jiu tong nyei jauv. Tin-Hungh zeix mbuo nyei m'nqorngv-famv daaih maaih ndau wuov i maengx, yiem naaiv ziangx yiem naaiv biorngh njiec, maaih zaaix bung, aengx yiem naaiv mingh mbiaauc bung m'nqorngv-famv, mbiaauc bung m'nqorngv-famv zoux gong ganh nyungc, zaaix bung m'nqorngv-famv zoux gong ganh nyungc. Ninh mv fih hnangv. Yietc nyungc Tin-Hungh bun daaih zoux yietc nyungc gong gauh jienv. Yietc bung Tin-Hungh bun daaih zoux gong gauh jienv, zorpc zoih nzengc juangc jienv zoux gong duqv gauh jangv. Tin-Hungh zeix mbuo m'jangc dorn caux m'sieqv dorn jiu tong nyei jauv. M'jangc dorn yietc nzunc ninh kungx haih longc duqv yietc maengx m'nqorngv-famv hnangv. Se gorngv ninh longc zaaix bung nor, ninh longc zaaix bung hnamv, zaaix bung corngh ziangx liuz, ninh oix zuqc aengx longc deix ziangh hoc tiuv mingh mbiaauc bung hnamv, mbiaauc bung corngh. Mv baac m'sieqv dorn se mv zeiz hnangv naaic. M'sieqv dorn ninh ndau wuov, ninh dongh zanc haih longc duqv i maengx m'nqorngv-famv. I maengx m'nqorngv-famv zoux nyei gong naaic ninh dongh zanc haih longc duqv. Mv baac m'jangc dorn ninh mv haih zoux mv duqv. M'jangc dorn yietc nzunc haih longc yietc maengx m'nqorngv-famv hnangv. M'sieqv dorn dongh zanc haih longc i maengx m'nqorngv-famv. Weic haaix diuc hnangv nor? Weic zuqc m'nqorngv-famv naaic ninh hnangv nor. Zaaix bung, mbiaauc bung gapv jienv. Zaaix bung, mbiaauc bung gapv jienv. Yiem naaiv zaaix bung nyei m'nqorngv-famv caux mbiaauc bung nyei, mbiaauc bung caux zaaix bung nyei m'nqorngv-famv ninh maaih jaan borqv jienv hnangv wuov dienx, hnangv mbuo baeng dienx hnangv nor. Baeng dienx hnangv nor. M'jangc dorn nyei m'nqorngv-famv jaan yiem mv bung jiu tong caux wuov bung naaic, ninh nyei m'nqorngv-famv jaan gauh faix, jaan-nqunx gauh faix. Ninh nyei dienx bieqc cuotv gauh donc. M'sieqv dorn nyei jaan-nqunx, jaan gauh hlo deix, ninh nyei jaan-nqunx gauh hlo deix. Hnangv naaic dienx jiu tong yiem mv bung bieqc mv bung naaic ninh siepv, ninh nor nzetv mingh nzetv daaih, njapc mingh njapc daaih, dongh zanc naaic njapc bieqc njapc cuotv nyei. Ninh mbuo zaah daaih hnangv naaic, m'jangc dorn nyei nor, ziec mv bung ziec zoux gong ziangx liuz aeqv, sienc njiec daaih aengx suiv jiex wuov maengx bung. Weic hnangv nor m'sieqv dorn cingx daaih dongh zanc haih zoux duqv ziex nyungc. Ninh haih zouv, ninh nyei buoz-zaux haih zouv jienv lai-hnaangx, zouv jienv lai, zouv jienv hnaangx. Fu'jueiv yiem haaix ninh yaac hiuv, nqox haaix zanc taux biauv ninh yaac hiuv, jai dungx bieqc biauv ninh yaac hiuv. Ninh yaac ging hnyouv taux m'deix. Aeqv, nqox nor yiem haaix zoux haaix nyungc ninh deix mangc jienv wuov zoux hnangv. Mangc jienv wuov zoux hnangv. Meih oix, meih nyei m'nqorngv, m'sieqv dorn nyei m'nqorngv-famv liouc, meih haih zoux duqv camv nyungc, meih heuc meih laaic ninh yaac hnangv meih nor guai, hnangv meih nor siepv zoux ziex nyungc, ninh zoux mv duqv, hoic ninh kouv daic. Liuz zoux bun mbuo m'sieqv dorn kouv ni. Mangc jienv naaic ndongc naaic hungh hec, yie haih zoux nyungc jiex naaiv zoux, jiex wuov zoux, jiex wuov zoux, yie zoux duqv nyei. Meih ndongc naaic hngongx ndongc naaic ngorngv aah! Tin-Hungh mbenc ninh nyei nqorngv-famv hnangv nor. Ninh oix hnangv meih nor zoux siepv, ninh zoux mv duqv. Ninh donc daaih zoux bun meih hnangv nor, zoux bun meih qiex jiez gorngv, gengh se ndongc naaic nyei mv lamh longc hnangv, yie ganh zoux dangh ziangx mi'aqv. M'sieqv dorn gengh japc japc nyei mingh zoux dangh ziangx mi'aqv. M'jangc dorn mba'hluo mba'hluo wuov. Naaic se weic Tin-Hungh zeix mbuo nyei nqorngv-famv daaih mv fih hnangv. Meih oix aapv ninh zoux puix meih mv duqv, Tin-Hungh mv duqv hnangv nor zeix ninh daaih. Ninh oix nyei mv baac ninh zoux mv duqv. Yietc nyungc se gorngv meih mbuo naaic waac meih mbuo nyei nqox oc. Naaic waac liuz nor, m'sieqv dorn nor, ndo wuov nyei, m'sieqv dorn nyei nqorngv-famv naaic hnamv naaiv, cuotv naaiv, oix naaiv, cuotv naaiv. M'jangc dorn aah, mv zeiz hnangv nor. M'jangc dorn waac bieqc daaih, ninh oix zuqc longc nqorngv-famv corngh dangh, hnamv dangh. Ninh guenx zaaix bung nor, ninh longc zaaix bung corngh liuz, ninh aengx suiv jiex mbiaauc bung corngh dangh ninh za'gengh haih dau. Meih naaic meih nyei nqox naaic liuz waac haiz ninh sekv-sekv nyei mv dau, naaic ninh mv zeiz normh ndung oc. Ninh qiemx zuqc longc ziangh hoc corngh hnamv mangc gaax. M'sieqv dorn aah, naaic liuz aeqv, oix dau wuov norm ziangh hoc aqv. Naaic baac liuz ziouc oix dau aqv. Se gorngv m'jangc dorn meih naaic liuz meih nyei nqox dau bun meih nor, gauh camv naaic dau daaih mv zuqc, maiv lamh longc. Weic zuqc ninh mv duqv dapv bieqc gu'nyuoz ndo nyei nqorngv-famv corngh dangh, hnamv dangh, dunx dangh, dingh hnyouv dangh. Haaix zanc maaih dorngx jiu tong, maaih dorngx ndo wuov qiemx zuqc naaic, naaic liuz waac bun deix ziangh hoc meih nyei nqox dau, gauh camv yie m'sieqv dorn ninh jiez gorn zuotc. Maaih deix ih ndorm ninh naaic liuz nor, hitv deix hmuangx ninh daaih duqv nyei waac-dau. Weic zuqc yie zuqc hiuv duqv gorngv yie hnangv haaix nor dau, dau daaih bun ninh haih bieqc hnyouv, dau daaih haih tengx duqv ninh. Ninh naaic baac mbuo dau ninh norm ziangh hoc nor, hitv deix dangh ninh benx cuotv daaih nyei sic mv doix wuov nor, ninh ndortv hnyouv. Ninh naaic daaih liuz mbuo zuqc corngh mangc gaax, ih hnoi yie zuqc hnangv haaix nor liuc leiz, yiem naaiv mingh taux naaiv yie hnangv haaix nor liuc leiz, hitv deix setv mueiz yie hnangv haaix nor liuc leiz, cingx daaih haih mbuox ninh. Dauh baav hnyouv, dauh baav m'sieqv dorn hnyouv faix. Se gorngv mbuo dau daaih nyei waac bun ninh mv benx ndo wuov, mv maiv zeiz benx maaih lamh hnamv dorngx, ninh nanv duqv zuqc nyei dorngx nor, ninh ziangh hnoi nzauh, ziangh hnoi kuonx hnyouv. M'sieqv dorn naaic yietc nyungc diqv dien ga'naaiv benx cuotv hnangv yaac haih benx domh sic. Yietc norm louh-biuih hnangv, ninh mbuo gorngv hlo ndongc jiex zorng. Yietc norm nziouv-biuih hnangv bun ninh mbuo naaic hniev ndongc hlo ndongc yietc norm jiex zorng. Bun mbuo m'jangc dorn naaic, aa yaa, naaic diqv dien faix-fiuv sic hnangv nor, zic duqv hnangv nor, ndo wuov wuom-mueic piaaix-piaaix nyei, zic duqv hnangv nor nzauh gau hmien mapv maengh mapv hmuangx nyei. Bun mbuo naaic mv zeiz daic maengc nyei jauv hnangv, mv zeiz domh sic bun mbuo. Mv baac m'sieqv dorn naaic, yietc aax haaix nyungc benx hlo nyei sic. Mungh nyaih fai gaeng-qorngh ngaatc diqv dien hnangv. Ninh mbuo daaih nyaiv tin nyaiv deic nyei, nyaiv dangh ziangh ziangh sin sietv nzengc. Mbuo jiex ba'zangv zorqv gaeng-qorngh mborqv daic liuz baaix aqv, mingh aqv, zoux mbuo nyei gong aqv. Ninh mbuo, gaeng-qorngh ngaatc yie mun daic mun zuangx. Meih jongx daaih tengx yie mangc gaax. Se mv dungx naaic, mv dungx naaic piex lorqc, mv baac yie zoux gauh jaav deix hnangv lorqc. M'jangc dorn nyei nqorngv-famv ninh hnamv bieqc maengx. Maaih haaix nyungc benx cuotv ninh oix zuqc hnamv bieqc daaih mangc gaax, yie hnangv haaix nor liuc leiz, yie hnangv haaix nor bun dunx, yie hnangv haaix nor bun jaiv daaih haih tengx duqv yie, mv bun yie ndortv mengh, mv bun yie ndo wuov baaic hmien, mv zoux hoic zuqc yie nyei hmuangv doic. M'jangc dorn gauh camv maaih haaix nyungc benx cuotv ninh hnamv bieqc maengx, hnamv mangc gaax, yie hnangv haaix nor liuc leiz, hnangv haaix nor dau, hnangv haaix nor bun jaiv daaih zoux bun yie mv ndortv mengh, zoux bun yie mv baaic hmien, zoux bun yie mv ndortv buonv. M'jangc dorn nyei nqorngv-famv hnangv nor hnamv. Aeqv, m'sieqv dorn ninh hnamv ganh nyungc, m'sieqv dorn hnamv cuotv maengx. M'jangc dorn hnamv bieqc corngh ndo, m'sieqv dorn hnamv cuotv. Hnangv naaic ninh nyei nqorngv-famv hnamv haaix nyungc, hnyouv oix haaix nyungc, nzuih ziouc gorngv cuotv aqv. Meih mbuo yietc nyungc mangc taux ndo wuov nyungc zeiv, yie mv duqv dorh nyungc zeiv daaih. Mv baac zinh ndaangc hnoi nor ndo wuov gauh camv aeqv, m'jangc dorn nyei nyaanh mbuoqc naaic faix nyei, dapv jienv naaiv houx mbuoqc, dapv jienv naaiv houx mbuoqc. Mv baac m'sieqv dorn naaic buix mbuoqc hlo nyei. M'sieqv dorn naaic buix mbuoqc hlo nyei. M'sieqv dorn nyei nyaanh mbuoqc caux m'jangc dorn nyaanh mbuoqc naaic mv fih hnangv. Aa deix mbuo corng mangc meih mbuo nyei nyaanh mbuoqc caux mbuo m'sieqv dorn mv fih hnangv. Meih mbuo nyei faix nyei dapv duqv naaiv liuz mbuoqc hlo mbuoqc bieqc liuz duqv. Mv baac m'sieqv dorn naaic hlo nyei oc. Hlo nyei. Weic haaix diuc? M'jangc dorn kungx hnamv taux ninh ganh hnangv. Da'faanh duqv ninh nyei ga'naaiv dapv jienv ninh nyei hlo mbuoqc lui mbuoqc liuz ziangx aqv, sung aqv. M'sieqv dorn mv zeiz, ninh aengx maaih camv nyungc nyei zoiv zoiv dapv jienv wuov, maaih deix weic ninh dapv weic nqox, maaih deix dapv weic ganh dauh, maaih deix dapv weic fu'jueiv. Ninh nyei hnyouv Tin-Hungh daaih mbenc daaih bun ninh hnamv cuotv jangv nyei, jangv nyei, jangv nyei. M'jangc dorn aeqv, hnamv bieqc, hnamv bieqc, hnamv bieqc, hnamv bieqc. Ndorm muonz nyei maengc zungv tengx mbuo zuotc camv gau. Ndorm muonz nyei maengc naaic tengx mbuo zuotc gorngv m'jangc dorn nyei eix leiz, m'sieqv dorn nyei eix leiz fiem-fingx hnangv haaix nor. M'jangc dorn hnamv cou nyei. Ninh hnamv taux ndo wuov hlo nyei sic cou nyei. Liuz ninh hnamv taux setv mueiz hnangv haaix nor setv mueiz. M'sieqv dorn aeqv, hnamv muonc, hnamv muonc nyei, hnamv yietc nyeic nyei. Mbuo ndo wuov m'sieqv dorn naaic waac mbuo naaic gaax, ndo wuov nyei mv deix jauv-louc hnangv haaix nor, naaic mbuo mv zuqc saauv yiem gorn mingh taux dueiv. Mbuo yietv gorngv taux ninh nyei yietv hlaau zunv daaih gorngv mbuox wuov hnangv. M'sieqv dorn ninh mv buangv hnyouv oc. Ninh oix hiuv duqv muonc nyei, yietc nyeic nyei. Hnangv haaix nor jiez gorn daaih, ziangh haaix jiez gorn, yiem haaix norm dorngx, yiem haaix diuh ndiangx-gorn, yiem haaix diuh ndoqc caax, haaix dauh caux meih yiem wuov, haaix dauh buatc meih, ninh oix naaiv nzengc mv deix, wetv deix cuotv nzengc mv deix. Mbuo mv qiemx zuqc wetv mv deix naaic. Janx-daic daic mienh biopv jienv wuov ziangx mi'aqv. Ninh ziangh haaix daic, hnangv haaix nor daic, weic haaix diuc daic, daic mingh duqv ndongc haaix lauh aqv, hnangv haaix nor biopv ninh nyei sei, biopv sei mienh maaih ndongc haaix camv. Naaiv mbuo mv buatc oix zuqc aengx wetv daaih mangc dangh gaax. Bieqc heh horngc mingh. Meih mbuo caux meih mbuo nyei auv bieqc jiex heh horngc nyei oc. Maaih ziex dauh m'sieqv dorn bieqc mingh maaiz ga'naaiv mbuo jangc pou-tong naaic, yie gorngv taux yie ganh oc. Pou-tong yie oix longc haaix nyungc, lui fai houx fai heh fai, yie daaih mangc jienv wuov norm dorngx bieqc mingh taux ndo wuov seix mangc liuz horpc aqv, longc aqv, dorh jienv cuotv aqv. Mv baac pou-tong m'sieqv dorn naaic maiv zeiz oc. Bieqc mingh ga'naaiv naaic, longc yaac oix zuqc muoqv dangh, mv longc yaac oix zuqc muoqv dangh. Maaih deix muoqv hnangv corc mv gaux, aengx dorh ziangh ndui nyei mingh haaix mingh seix mingh zuqv jienv mangc gaax. Zuqv jienv liuz bun nqox mangc gaax, mangc gaax naaiv yaauc nyei fai? Mangc gaax naaiv nzueic nyei fai oc? Zuqv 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 seix seix liuz, mv nangc horpc hnyouv, aengx dorh mingh an jiex, aengx mingh wuov norm dorngx aengx mbienv aqv. Zorqv janx nyei lui-houx mbienv ga'ndiev, ndoqv mbienv faaux gu'nguaaic beih daaih. Mbienv mbienv mangc mangc puix puix mbuo seix seix seix, ziangh ndui nyei mbienv waaic nzengc, an jiex wuov aengx mingh mi'aqv. Jiex maengx nor aengx mbienv aqv. Hoic, se gorngv mbuo caux m'sieqv dorn mingh ndo wuov hei maaiz ga'naaiv nor, meih mbuo daaih mbenc jienv jaang nqaatv, mbenc jienv ndo wuov nyei, yiem wuov zuov ninh mbuo hnangv. Ih jaax hnoi se kaux bangc maaih điện thoại hungh hec nyei oc. Za'gengh zuov auv kouv nor zorqv điện thoại daaih yiem wuov gox, yiem wuov muoqv mbuo nyei. Maaih điện thoại mbienx mbuo, lorz deix mbuo nyei ziangh hoc. Zinh ndaangc maaih điện thoại, zueiz jienv nyungc-nyungc nyei souv jienv gorqv nyungc-nyungc nyei, yie souv jienv nyungc-nyungc nyei zuov yiem m'sieqv dorn camv nzunc nyei. Mv baac oix zuqc bieqc hnyouv gorngv ninh mbuo naaic hnangv nor, ninh mbuo qiemx zuqc yietc nyeic. Yiem Meiv Guoqv mienh nor, maaih deix maaiz daaih mingh zuqv yietc norm leiz-baaix, i norm leiz-baaix, haiz maiv horpc hnyouv, aengx mingh tuix nzuonx. Hov, guangc ziangh hoc camv gau, aengx mingh tuix nzuonx naaic oix zuqc aengx zuov baeng douh nyei zuov aengx tuix nzuonx. Zoux liuz bun ninh mbuo hnyouv nqaai a'hneiv. Se gorngv dingc hnyouv daaih oix mingh maaiz ga'naaiv mv mingh nor, yiem biauv nor daaih deix nyaanh maaih mbu'ziex yiem wuov mbuo nyei houx-mbuoqc liuc-mbuoqc naaic daaih benx njimv baqv mbuo, coqv mbuo yiem mv jienv nor daaih oix zuqc mingh aqv. Se benx ndo wuov mbuo nyei hnyouv oix nyei jauv. Jiu tong, pou-tong m'jangc dorn jiu tong weic zimh lorz za'eix. M'jangc dorn gauh camv jiu tong weic zimh lorz za'eix, dongh wuov kouv hoqc hiuv hlang nyei mienh, benx jiu-baang mienh gox, benx fin-saeng nyei mienh, benx bieiv zeiv nyei mienh, pou-tong ninh mbuo gapv zunv doic jiu tong weic zimh lorz za'eix. M'sieqv dorn jiu tong weic taan hnyouv bun doic. M'sieqv dorn gapv zunv doic daaih gorngv waac naaic, meih mbuo mingh, ndau wuov nyei mingh muangx ninh mbuo gorngv maah. Wuov dauh bungx yietc baaih daaih, wuov dauh aengx bungx yietc baaih daaih, wuov dauh bungx ninh nyei mv ziangx, wuov dauh aengx bungx ganh baaih daaih, aengx com jienv naaiv daaih, gengh nauc nyitc gauh lorqc, ninh mbuo daaih mbiouh mbiouh nyei. Se gorngv mbuo mingh koi wuic, m'jangc dorn ganh nyei wuic, m'sieqv dorn ganh nyei wuic, mbuo muangx ninh mbuo jiu tong ganh nyungc gau mv fih hnangv. Haaix dauh ndau wuov caangv henv nor corc mv duqv qangx gorngv aqv, m'sieqv dorn naaic. Mv cuotv zuangx nyei mienh naaic liemh mv duqv gorngv oc. Ganh dauh haaix dauh caangv henv wuov daaih duqv gorngv mi'aqv. Mbuo aengx zorqv deix waac zotv jienv hnyouv, aengx butv jienv mbuo nzuonx biauv aqv. Nzuonx mingh oix zuqc lorz qangx bungx nzengc bun mbuo nyei nqox. Bungx taux nzoih wuov deix waac liuz, mbuo bueix njormh duqv aqv. Deix waac naaic cuotv nzengc naaic bueix maiv njormh. M'jangc dorn yietc nzunc haih bun dunx yietc kang sic hnangv. M'jangc dorn se gorngv ninh haih oix bun ninh ndau wuov hnamv duqv zuqc zoux duqv horpc nor, yietc nzunc bun dunx yietc kang sic. Liuc leiz kang sic ziangx liuz, maanc daaih aengx dorh da'nyeic kang daaih gorngv. Camv nyungc sic juangc jienv yietc njiec gorngv nor, ninh nyei nqorngv-famv naaic gengh aqc nyei, zoux bun ninh ndau wuov nyei aqc duqv dingc hnyouv nyei jauv. M'sieqv dorn nor, dongh zanc haih bun dunx, dongh zanc haih gorngv taux ziex nyungc nyei, haih zorpc jienv gorngv duqv nyei. M'sieqv dorn jiu tong nyei jauv se hnangv mbuo nyanc mbuonv nor. Yietc nzormc mbuonv naaic ninh daaih maaih ziex diuh wuov, haaix nyungc wuov, mbuonv diuh aqv. Dongh wuov maaih mbuonv diuh zorpc jienv jiu, wuov yiem ziangh bunh fai ziangh nzormc nyei ninh daaih zorpc nzoih nzengc aqv. M'jangc dorn nyei jiu tong naaic mv zeiz hnangv naaic. Ndau wuov nyei, laengz zingh, m'jangc dorn nyei jiu tong nor ganh nyungc. Ninh mv zeiz hnangv naaic zorpc nzoih nzengc. Ninh corngh liuz cingx daaih taan. M'sieqv dorn nor, taan jienv mingh, cuotv za'eix hnamv jienv mingh. Se gorngv meih mv bun meih nyei m'sieqv dorn gorngv waac nor, ninh nyei cong-mengh mv daaih aqv. M'sieqv dorn nyei cong-mengh wuonh zaang daaih naaic bun ninh duqv qangx gorngv jienv mingh, corngh jienv mingh, hnamv jienv mingh, cong-mengh cuotv jienv, cuotv jienv, cuotv jienv daaih. M'jangc dorn aeqv, corngh liuz hnamv liuz aeqv, cingx daaih gorngv. Mbuo hnamv daaih jiu tong nyei jauv se maaih camv nyei oc. Se gorngv yietv bieqc taux mv kang nor, ninh aengx maaih yietc norm dorngx ndo nyei bun mbuo hoqc. Weic ziangh hoc beqv nyei jauv, yie oix tov zuiz mbuox ndaangc yietc zungv yie njaaux nyei naaic yiem meih mbuo nyei sou nyei. Gorngv taux jiu tong nyei jauv mbuo zuqc bieqc hnyouv taux Tin-Hungh zeix mbuo baamh mienh maaih ziex nyungc eix leiz. Maaih deix wuom-beqv, beqv taux wuom-beqv, maaih deix beqv taux wuom-sienc. Se gorngv nqox benx wuom-beqv fai auv benx wuom-beqv nor, wuom-beqv caux wuom-sienc ninh zoux gong mv fih hnangv. Wuom-beqv nyei jiu tong ninh ganh nyungc, wuom-sienc nyei jiu tong ganh nyungc. Meih mbuo mangc meih mbuo nyei sou wuov tengx meih mbuo porv mengh taux mv deix eix leiz. Liuz jiu tong mbuo maaih taan hnyouv caux taan houx-dauh. Maaih mienh nqox jiu tong gauh camv se taan houx-dauh, ei houx-dauh, mv baac auv jiu tong se yiem taan hnyouv. Taan hnyouv caux taan houx-dauh nyei jauv mienh muoz-doic mingh doqc mangc. Maaih deix ganh corngh caux taan beiv taux ndau wuov nyei juangc jienv taan nyei jiu tong. Maaih deix aqv, mbuo ganh corngh mbuo ganh taan. Maaih deix se mbuo juangc jienv corngh liuz taan cuotv nyei za'eix. Ndau wuov nyei Ging-Sou nyei waac mbuo lamh deix, yie biu-biu nor dorh mbuo mangc deix wuov Ging-Sou nyei waac. Yiem E^fe^so nyei 4 zaang nyei 19 mingh taux 32. Maiv dungx bun meih nyei nzuih gorngv cuotv maiv benx nyei waac. Oix zuqc gorngv haih tengx mienh nyei waac hnangv, dongh haih ceix mienh, puix ninh mbuo qiemx zuqc weic bun muangx nyei mienh duqv longx. Hnangv naaic mbuo gorngv nyei waac, jiu tong nyei jauv, oix zuqc maaih bieqc hnyouv doic, dongh haiz nyei mienh wuov haih duqv longx. Yaac maiv dungx bun Tin-Hungh nyei Singx Lingh nzauh. Tin-Hungh bun Singx Lingh meih mbuo hnangv nqaapv jienv yienx nor, zuov Tin-Hungh oix zuqc Oix zuqc meih mbuo nzuonx nyei hnoi-nyieqc taux, oix zuqc guangc im nyei hnyouv, maiv dungx nouz mienh, maiv dungx qiex jiez, maiv dungx nauc-nauc nyei nzaeng jaax, maiv dungx gorngv doqc mienh, yaac oix zuqc guangc nzengc nyungc-nyungc nzorng mienh nyei sic daaux nzuonx. Laanh oix zuqc zoux longx bun laanh, laanh korv-lienh laanh, yaac oix zuqc guangc laanh zoux dorngc laanh nyei sic, hnangv Tin-Hungh longc Giduc Yesu guangc mbuo nyei zuiz wuov nor. Naaiv benx Tin-Hungh nyei waac bun mbuo duqv hiuv. Dorng jaa nyei jauv, ninh mbuo jiu tong nyei jauv maaih mv fih hnangv. Nqox longc waac ganh nyungc, auv longc waac ganh nyungc, nqox ga'qiex ganh nyungc, auv ga'qiex ganh nyungc. Diex hnoi maaih qangx mbuo aengx hoqc hiuv muonc taux jiu tong nyei jauv. Maaih camv yiemc nyei, mv baac jiu tong, longx jiex nyei jiu tong se oix zuqc benx kuh muangx bun m'normh, kuh mangc bun m'zing, kuh bieqc hnyouv bun nqorngv-famv. Jiu tong nyei jauv se oix zuqc benx kuh muangx bun m'normh, kuh mangc bun m'zing, kuh bieqc hnyouv bun nqorngv-famv. Wuonv nyei gorn-ndoqv se oix zuqc hnangv norm mou zeiv nor. Tin-Hungh benx mbuo nyei bieiv yiem hmuangv doic gu'nyuoz, benx die, benx maa, benx fu'jueiv, yietc zungv yiem Tin-Hungh nyei buoz-ndiev. Dauh dauh suonc hnyouv bun Tin-Hungh njaaux mbuo, mbuo yaac suonc hnyouv bun doic. Dorng jaa nyei jauv mv maaih haaix dauh zoux gauh hlo jiex, dauh dauh horpc zuqc bun Tin-Hungh zoux gauh hlo. Dorng jaa nyei jauv oix zuqc maaih gorn-ndoqv wuonv, hnangv ih zanc mv deix ndiangx nor. Naaiv Meiv Guoqv nyei ndiangx heuc ndiangx-siqv. Ih zanc mv deix ndiangx naaiv za'gengh wuonv haic. Maiv gunv douz laanh mboux, laanh duqv ndongc haaix ndau wuov seix, ninh nyei ndiangx-kuqv naaic hoz gau, zorqv ga'nyiec ndiangx-kuqv buov waaic nzengc mv baac ziec mv taux gu'nyuoz ndiangx-fim. Mv deix nyungc ndiangx ziangh duqv wuonv jiex, ziangh duqv hlang jiex, ziangh duqv hlo jiex. Hlo gau ninh mbuo haih koi jauv daaih bun ndau wuov cie jiex. Cie, meih mbuo mangc naaiv, cie haih, ninh mbuo haih koi jauv daaih bun domh cie jiex duqv. Weic haaix diuc? Weic gorn-ndoqv wuonv haic. Ninh nyei gorn-ndoqv za'gengh wuonv haic. Ninh nyei nzungh hnangv nor. Ninh wuonv se, ninh mbuo nyei nzungh naaic, mbuo buatc ndiangx hnangv nor, ga'ndiev ninh mbuo nyei nzungh cuotv nzungh daaih, meih yaac mv nqemh yie, yie yaac mv nqemh meih. Meih bangc yie nzenc, yie bangc meih nzenc. Njiec daaih dingx nzungh wuov deix njiec mi'aqv. Cuotv ga'hlen wuov deix, meih mv fongv yie guangc, yie mv fongv meih guangc. Meih nzenc yie, yie nzenc meih. Nziaaux daaih ndongc haaix hlo, ndongc haaix seix, da'nyeic nyungc ndiangx haih mbaang nyei. Mv nyungc ndiangx mv mbaang. Da'nyeic nyungc ndiangx haih zieqc waaic nzengc, qui nzengc. Ninh mbuo nyei ndiangx naaic maaih aqc duqv zieqc mv taux gu'nyuoz ninh nyei fim. Weic haaix diuc? Weic ninh nyei nzungh njiec duqv ndo, mingh duqv jangv. Meih bangc yie, yie bangc meih. Meih nzie yie, yie nzie meih. Meih kaux yie, yie kaux meih. Cingx daaih mbuo mangc naaiv yietc dauh mienh ndongc naaiv hnangv, ninh ndiangx naaic gengh hlo gau, weic zuqc ninh nyei gorn-ndoqv wuonv. Hnangv nor mbuo dingh njiec, mbuo dingh njiec naaiv bun mienh muoz jangx taux gorngv wuonv nyei gorn-ndoqv se dorh yietc nyungc bieqc hnyouv se Tin-Hungh hnangv haaix nor zeix mbuo. Liuz mbuo yaac oix zuqc, mbuo nyei nzungh yaac oix zuqc laanh bangc laanh, laanh nzie laanh. Hnangv nor tov juix norm ziangh hoc bun dorh wuic nyei mienh. Laengz zingh Tin-Hungh, mbuo mbaix buoz laengz zingh Tin-Hungh, aengx mbaix buoz laengz zingh fin-saeng orqc, dorh jienv mbuo duqv hoqc hiuv hmuangv doic wuonv nyei gorn-ndoqv se maaih camv kang nyei bun mbuo duqv hoqc yietc kang jiex yietc kang. Hnangv nor yiem norm qangx mbuo hitv dangh kuonx liuz, hnamv daaih naaiv se benx hnamv nyei jauv wuov, mbenc gong nyei mienh hnamv daaih wuov kuaaiv zeiv nor dangh mbuo yiem dorh mingh an jienv wuov i bung gaengh liuz, dangh ninh mbuo bieqc gaengh, cuotv hitv liuz kuonx bieqc gaengh naaiv zorqv jienv bieqc, dangh mbuo yietc zungv daaih naaiv nor ninh zietc nyei orqc. Nor mbuo cuotv liuz dangh mbuo gong-mienh orqc dorh mingh hietv jienv i bung gaengh liuz bieqc i hmuangv yietc norm, i hmuangv yietc norm. Nor mbuo hitv kuonx naaiv dangh aengx nzuonx daaih buangh doic oc. Hitv kuonx.